yawng hpe kabu gara hkap tau la ai hku re ngu anhte grau na, anhte lai wa sai shata kaba kaw na, anhte nawku hpung masha ni hpe myit sharawt da ai hte maren, 4000 tup yawng du hkra, du ra ai ngu hte maren, anhte shawng nnan ai buga hpung masha ni yawng ahkum ara tsun da ai hte maren, du dep shang wa lu rai majaw, manam ni hpe chyeju n dum shi yang, buga hpung masha ni hpe chyawm chyeju dum ai ngu, ya tau na du sai, anhte makau kaw na manaw manang ni mung yawng du sai, yawng hpa mung kabu gara hkap tau la ai hku re ngu, dai na lamang hpe chyi mi tsun dan mayu ai. Dai na de gaw alak ni re na anhte du sa ai ni hpe, anhte Chyum laika sharin hkam la ai lamang re ngu, ngut ai hpang, anhte nawku hpung masha ni a matu mara raw akyu hpyi, wunli la akyu hpyi ai lam hpe matut galaw sa mat wa na re. Ndai gaw anhte tau na du sa ai, anhte makyin jinghku ni, nawku hpung masha ni mung rau re na, Chyum laika sharin ai lamang hpe rau sha hkap la, n-gun la, kyu hpyi ai kaw shanglawm ya marit, ngu na mung lajin yu ai, ngut ai hpang gaw, anhte nawku ngut ai hpang gaw, npu htap gaw anhte shana lusha jawm sha, sha ngut ai hpang gaw, anhte ndai gaw hkap tau lamang i du sa ai, anhte jinghku jingyu ni hpe anhte kabu gara hkap tau la ai lamang de anhte matut na sit shang sa wa na re ngu, kabu gara hkap tau la mayu ai majaw, anhte shata manga kru ram, anhte buga hpung kaw na kanu kawa ramma ma kaw na hkawt grai shakyang nna la taw re ngu, ya dai na de anhte atsam lu madun sa na re i, anhte myit mada da ai, anhte a makyin jinghku ni mung yawng du dep shang wa lu re ai majaw mung, yawng hpe chyeju dum ai, kabu gara hkap tau la ai hku re ngu. Laksan Chyum laika sharin mara raw akyu hpyi ai hte hkap tau hkalum lamang hpe hpang sa wa lu na matu, Chyum daw langai mi hpe hti mayu ai hku re ngu, 2 Hkawhkam Labau laika daw kaba 7, kaji 14 kaw na 16. 2 Hkawhkam Labau daw kaba 7, kaji 14 kaw na 16. Nye a myit masin n tsang gang ai nye a amyu gaw, myit nyem akyu hpyi nna, nye a myi man tau let, tinang a n hkru ai lam hpe kau da ma yang, ngai gaw sumsing lamu de nna madat mara ya let, shanhte a yubak raw dat kau ai hte, shanhte a mungdan hpe nga mu nga mai na we ai. Ya nye a myi hpaw nga nna, ndai shara hta akyu hpyi ai ga, nye a na madat mara na ra ai. Ndai nta hta nye a amying hpe prat dingsa e anga nga na matu, ngai dai hpe lata la nna shachyoi shapra se ai. Nye a mying mung, nye a amyit masin mung, dai hta e shani shagu a shanu nga na li ai. Kyu hpyi la ga. Tsaw htum ai Karai Kasang Wa e, nang Wa jaw ya ai nawku Htingnu hte nang Wa chyoi pra ai Wenyi a marang e, 15 ning hpring chyeju shakawn ai hpawng hpe galaw sa wa lu na matu, ya dai na de gaw, buga hpung masha ni a nang Wa asak hkrung ai Chyum laika hpe sharin hkam la na hte, nang Wa hpang hte myit masin hte mara raw hpyi nyem sit shang ai hte, nang Wa kaw na grau ai chyeju ni hpe hkam la lu na matu, anhte akyu hpyi ai lamang rai ga ai re. Karai Kasang Wa e, nang Wa sa ya ai nawku hpung masha ni yawng, makau grup yin kaw na, anhte a jinghku jingyu ni yawng, du dep shang wa lu sai re majaw, nang Wa a chyeju hpe ja ja shakawn nga ga ai. Karai Kasang Wa e, asak hkrung ai mungga hpe anhte hpe sharin achyin ya na, shara ntsa hta mung hkam la na langai hpra machye machyang myit masin salum chyinghka mahkra hpe chyoi pra ai Wenyi a marang e nang Wa lajang da ya rit. Ndai nawku ai lam nnan hpang ai kaw na ngut kre ai du hkra, chyoi pra ai Wenyi up hkang ya rit. Dai hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hpe gang let chyeju shakawn ai hte, dai na de nna Chyum laika sharin, mara raw wunli la akyu hpyi ai lamang hpe hpang sa wa na ga ai law. Amen. Anhte a ka-ang e, Dai nawku ahkying hpe chyoi shapra ya re. Anhte yawng rawt re nna, Karai Kasang hpe matut nna nawku daw jau ga ngu. Dai ni shawng nang hku na e, na a myit ningsang nga mahkawn hte, anhte mahkawn shakawn u ga. Na myit ningsang grau htum nga, na myit ningsang chyoi pra nga, na myit ningsang hta shakawn dingnyawm ai lam ni hpe, na myit ningsang grau htum nga, na myit ningsang chyoi pra nga, na myit ningsang hta shakawn dingnyawm ai lam ni hpe, hkap la ya rit yaw. Kamsham ai ni anhte gaw, Madu hpang de su shang nawku, anhte a myit grau salum ni mahkra hte, tinang su shang ai lam hta, Madu hkap la shaman ya re, anhte a shinggyim mara mung rau ya re. Na myit ningsang grau htum nga, na myit ningsang chyoi pra nga, na myit ningsang hta shakawn dingnyawm ai lam ni hpe, na myit ningsang grau htum nga, na myit ningsang chyoi pra nga, na myit ningsang hta shakawn dingnyawm ai lam ni hpe, hkap la ya rit yaw. Kamsham ai ni anhte gaw, Madu hpang de su shang nawku, anhte a myit grau salum ni mahkra hte, tinang su shang ai lam hta, Madu hkap la shaman ya re, anhte a shinggyim mara mung rau ya re. Na myit ningsang grau htum nga, na myit ningsang chyoi pra nga, na myit ningsang hta shakawn dingnyawm ai lam ni hpe, na myit ningsang grau htum nga, na myit ningsang chyoi pra nga, na myit ningsang hta shakawn dingnyawm ai lam ni hpe, hkap la ya rit yaw. Dai ni hpang nang hte na e, chyeju nga mahkawn hte matut na mahkawn shakawn u ga. pra ni hpe hpan da, Jinghmang hpring pra hta, Karai wa, ngai hpe chye tawn da sai. Ginding aga garan nta, shata shagan garai nhtoi, asak laika hta nye a mying hpe, Karai wa, ka masin da ya, Karai a chyeju. Chyeju, na a chyeju, na a chyeju hpe shakawn kungdawn. Chyeju, na a chyeju, na a chyeju hpe shakawn kungdawn. Jinghmang hpring pra hpung kaw na, nye a mying hpe chye tawn da hkra, ngai gaw dai wa rai ta. Chyoi pra ai sagu kasha a, asak laika nan hta she, nye a mying hpe ka tawn da ya. Chyeju, na a chyeju, na a chyeju hpe shakawn kungdawn. Chyeju, na a chyeju, na a chyeju hpe shakawn kungdawn. Hkrit tsang na lam hpa mung n nga, asak laika hta nye a mying hpe, Karai wa, ka masin da ya, Karai a chyeju. Na a chyeju, na a chyeju hpe shakawn kungdawn. Chyeju, na a chyeju, na a chyeju hpe shakawn kungdawn. Chyeju, na a chyeju, na a chyeju hpe shakawn kungdawn. Chyeju, na a chyeju, na a chyeju hpe shakawn kungdawn. Anhte hpang galang hku na e, na a mu ra ai hku lajang re, a mahkawn hte anhte matut na shakawn wa ga. Du ra ai hku ngai hpe lajang, nye a myit mang yawng ap ya nngai. Madu e, nang atsam rau hprawng, Madu a man de ya ngai hpyi nga. Madu ra ai hku ngai hpe lajang, mying magap ai wa ngai rai nngai. Ngai hpe ap htawt yang, mai sai wa lu, atsam rawng htum ai Madu na rai. Madu ra ai hku ngai hpe lajang, nang tsawra ai hku hka sa ningnaw, wenyi ningsa hpra dan taw u ga, Hkristu hpe chyu sha ngai ra sharawng. Anhte yawng tsun ga. Ya ten hta anhte buga hpung a ningbaw hte amu madu kaw na hkalum ga hte shana ra ai lam ni hpe shana na ten re ngu. Dai ni Karai Kasang a chyeju hte e, anhte June shata 13 ya, 2026 ning a anhte MIKBC a matu grai kabu gara nhtoi, ndai bat laban mung rai nga ai i, anhte myit mada tawn da ai ahkying ten law law kaw na myit mada taw nga ai Karai Kasang kaw akyu hpyi wa ai chyeju ni hpe mung, anhte myit madawm tawn da ai ahkying ten hta e Karai Kasang gaw anhte hpe e, anhte myit mada tawn da hta grau na i kaba ai chyeju ni hpe e jaw ya hpe dai ni anhte hkam la ai, ndai chyeju dum shakawn ai kyu hpyi hpawng mung rai nga mali ai. Dai kaw e anhte saw shaga dat ai shaloi ten hta e, anhte Michigan hpung masha ni sha n-ga i, htingbu htingbyen, anhte makau grup yin hte e MIKBC kaw na du sa wa ai, ni nawn ai jinghku jingyu buga hpung masha ni mung ahkum ra du shang sa wa lu majaw mung, yawng hpe mung ndai shara kaw na grai kabu gara hkap tau hkalum la ga ai ngu, sumtsan kaw na du sa wa ai, mani kaw na sara ni nkau mi gaw du nga shajang sai i ya, dai ni mung anhte Indiana kaw na hpunau ni mung tsawmra mi bai du shang wa hpe mu lu majaw mung grai kabu chyeju dum ga ai ngu, du sa wa ai anhte hpung masha ni yawng hte hpawt na nta masha ni yawng hte hpe e, dai ni anhte ndai shara kaw na yawng a malai hku na kabu gara hkap tau hkalum la ga ai ngu na tsun mayu hku re. Ya matut na, amu madu kaw na me ra lam hpe bai shana ya mi ga. Yawng hkra a lu ai nhtoi rai u ga, anhte mi ningbaw wa tsun sai hte maren i, yawng hpe hkap tau hkalum ai lam, kadun ai hku sha tsun sana re ngu, anhte bau hkum tsup hkra gaw hpawt ni na nawku daw jau hpawng hta she anhte matut galaw sa wa na re ai majaw, dai ni ndai zawn anhte saw shaga hte maren du sa ai ni yawng hpe kahtap nna chyeju dum ai lam hpe tsun shana mayu hku re. Anhte matut nna mung, ginwang kaw na i, sara kaba ni, anhte buga 22 kaw na manam ni yawng hpe mung, grai kabu gara hkap tau hkalum la lam tsun mayu hku re. Anhte dai na mara raw akyu hpyi hte wunli la ai chyeju shakawn hpawng hta, anhte hpe mungga de shatsam na, chyum mungga hpe anhte htawn shalai ya na, anhte sara kaba hpe mung, sara kaba Ndup Hka Ja Hkum Naw, California, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a magam gun hpung up hpe mung grai chyeju dum ai lam tsun mayu hku re. Anhte ndai gaw, nawku ngut ai hpang, anhte malu masha sha ai lam hpe gaw, 6:00 hte 7:00 laman galaw na re. Dai hpang, 7:00 kaw na 9:00 i, dai laman hta gaw, dai ni anhte du sa wa ai, Sara kaba ni, manaw manam ni i yawng a yawng hpe, anhte buga madu ni hku nna, hkap tau hkalum la lam lamang nga na re, ngu, ndai lamang hta rai timung yawng, kadai n hprai sha, shanglawm n-gun jaw la ga, ngu, anhte ni seng ang ai ni lajang da gaw, grai hkrak hkra i, Myen mung kaw na ya, dansa kaba ni, asu daw kaba ni shaga ga nga rai timung, ya, visa yak ai re majaw, anhte madu bu ni mung grai hkrak hkra lajang da re majaw, yawng ni n-gun jaw la ga, ngu na ndai hpe tsun shana mayu hku re. Bai nna, anhte sumtsan manam sara ni hpe gaw, anhte hote kaw lajang da ai, seng ang ai nawku hpung amu madu ni yawng hpe mung tsun shana da sai hte maren, amu madu ni kaw mung matut nna san la ga, seng ang ai, anhte kaw mung mai san la ai hku re, ngu ndai hote sara lahkawng kaw anhte sara lajang da ya re, ra rawng ai lam ni nga yang mung, anhte hpe matut nna bai chye shangun ya marit, ngu na mung, katap nna shana mayu hku re. Bai nna, anhte hpawt ni na mahkyen hpe mung kachyi mi tsun dan mayu i, anhte manam ni mung, hote kaw manam ai rai timung, hpawt ni hkying 1 hta lamang, hkying 1 tup hta hpang na re majaw, hkying 12 chyen ram hta i, mai byin hka, ndai nawku htingnu hta, anhte madu bu ni mung yawng lai i, ndai ten hkying 12 chyen hta du hkra sa ya marit, ngu na tsun mayu hku re. Anhte nawku htingnu dingshawn hte 15 ning hpring chyeju shakawn hpawng hta rai timung, anhte ginsup ai lamang ni hpe mung bang da ai re, gawp ginsup ai lam hpe mani na ahkying ten hta, anhte ginwang kaw na buga hpung yawng hte, anhte ni nawn ai Kanada mungdan kaw na manaw manang ni hpe mung saw shaga de, anhte kasup la sai hku re, dai kaw kumhpa lu ai ni hpe mung, anhte ni sagrau mayu ga ai, ngu. Dai majaw chyeju hte, ningbaw na i shalai ya na matu, tsun shana mayu hku re. Anhte shawng nnan hku na gaw, ndai longest drive i, ndai kayat ai hpe gaw, anhte MIKBC kaw na rai nga ai, salang maran gumshu lung, shi kaw na lu la hku, chyeju hte kumhpa naw sa la ya rit, ngu. Chyeju kaba sai. Bai, langai mi gaw, close to pin i, dai hpe gaw, salang du re la nan, shi hku na lu hku re, ngu. Anhte nga mai ni gaw, hka hpawk dum let i. Bai nna, anhte nawku htingnu dingshawn hte 15 ning hpring ninggang i, champion lu mat wa gaw, anhte Michigan buga tsawra hkungga ai, hpungtau Nhkum Tsa Kye re, ngu anhte hkap la ya marit, yawng hkra mung. Dai chyeju kaba sai, anhte matut nna gawp gaw ngut mat sai i, mi ni? A mai sa. Gawp gaw ngut mat sai, rai timung, hpawt ni anhte na gaw chyeju shakawn ngut, malu masha sha ngut yang, anhte Michigan bu ni gaw Gordon grai ginsup ai re majaw, Gordon ninggang hpe mung, Michigan hte special selection nga i, ya World Cup mung nga ai re majaw i, World Cup hkan na rai kun gara kun gaw n chye, dai ni hte mung, matut nna ninggang kashun ai lam naw nga na re majaw, ndai kaw mung matut nna shanglawm ga, ngu, shagrau kumhpa ni mung lajang da ai hpe matut nna tsun dan mayu hku re, ngu. Ndai gawp, ndai Michigan kaw na kawa la ni hte rau, Canada mungdan kaw na salang Jinghtaung Zau Awng hte salang Jinghtaung Zau Hing hkan nau mung shanglawm shingjawng ai lam hpe, nu wa hpung masha ni hpe tsun shana mayu hku re. Bai na langai mi gaw, anhte ya hkying ya hkying ten hta shana malu masha gaw jawm sha na rai timung, sumtsan kaw na du sai manam ni nga ai re majaw, shana hkan seng pat mat i, tinang shat gaw kan si wa rai yang, na matu ngu na anhte hkau soi bu ni hpe mung lajang da hku re, ngu, salang Galau Hkawng Ying gaw mai la ai, ngu, jap ai ni, n jap ai ni i, dai hku anhte hkum hka la da ya majaw, tinang manam ai hote de mai la mat wa lam hpe mung tsun shana mayu hku re, ngu. Shana ra lam hpe ndaram tsun shana sai, anhte matut nna nawku daw jau hpawng de bai sa wa ga. Anhte hkum tsup ga bai shana mayu ai, ya dai na de gaw anhte laksan, Chyum laika sharin ai lamang rai ga ai, ngu. Dai majaw anhte du sa ai ni mung, hka kaw si ai ni hka hpyi lu re na, dai na de anhte nayi hkum yi chyimi jan jan re, anhte hpe sharin ya na sara kaba a Chyum laika sharin ai lakjet hpe zing hte re na madat lu na matu, anhte ma ni hpe kasup na shara anhte lajang da ga ai ngu, ma ni gaw ya hkring, ndai kaw na ahkang jaw de, ndai makau kaw sa kasup taw ai, anhte ngam taw ai, anhte kanu kawa ni gaw, dai ni anhte sara kaba sharin ya na Chyum laika hpe atsawm myit asim asa re na madat hkam la ga, ngu na lajin yu ai. Ngu na ndai Chyum laika sharin ai lamang gaw, madung gaw, anhte MIKBC buga hpung masha ni a matu lakjet rai ga ai. Dai majaw hpung masha ni yawng hpe n lawm n mai ngu na tsun da ai re. Dai majaw, dai ahkying aten hta lam ana, ya anhte ra kadawn ai lam ni anhte kaw na karum hpyi wa yang mung du sa ai, anhte a kaga, buga hpung kaw na nawku hpung masha ni hku nna mung, madu myit hte jawm karum ya rit, ngu na mung, tau na, lajin yu ai lam re ngu, tinang mu na ra ai lam nga yang mung, jawm galaw kau da ya rit, ngu na tau na lajin yu ai. Ngu na gaw, ndai nawku, ndai ni na Chyum laika sharin ai lamang ngut ai hte gaw, buga hpung masha ni, anhte group sumla kayat na ga ai, ngu, dai ahkying ten hta anhte shana de npu kaw lu sha sha na ga ai. Ndai kaw mung anhte sumla kayat ai mung ahkyak ai re ai majaw, anhte sap galaw ai lam gaw kachyi kajaw ning ra yang mung, anhte chye na ya marit, ngu na mung tau na lajin yu hku re ngu, ngut na, hpawt na de mayat amu madu shana sai. Anhte sawka kasup ai lam nga ai, ngut ai hpang, anhte kan kaw si na re, anhte lusha mung lajang da ya ga ai, ngu. Dai majaw, bawlung kasup na ni shana de jaw sha ai lusha hpang, grai hkru ga n sha ai sha, kachyi kajaw sha la re na, sa kasup ga, kasup na kaw si mat wa yang mung n tsang ra ai. Anhte ndai kaw lusha bai nawku htingnu kaw lajang da ga ai yawng, kabu gara bai jawm hkam la na re ngu, yawng hpang tau na shana mayu ai lam re ngu. Ya aten kaw na anhte ma ni i, ma ni, buga hpung kaw na ma ni ma du sa ai, manam ni na ma ni ma, htu shinggan gaw anhte bawng zing ni galaw da ya ga ai, ngu, dai gaw anhte yu jaw na, anhte buga hpung masha nkau mi ma nga ai, du sa ai makau grup yin kaw na buga hpung masha ni mung, ma ni hpe yu karum ai masha nga ai rai yang gaw, anhte buga hpung masha ni gaw ndai kaw, ndai Chyum laika sharin ai lamang hpe madat hkam la na hku re ngu, karum la ya rit ngu na mung, lajin yu hku re ngu. Ya dai na de anhte hpe Chyum laika sharin ya na shara gaw, ndai gaw anhte mayat shachyen sai hte maren, Reverend Ndup Hka Ja Hkum Naw re ngu, anhte California KBC kaw na hpung up rai ga ai, alak mi Chyum laika sharin na matu anhte saw shaga ai shara rai ga ai ngu, anhte shara hpe ya aten kaw na anhte lahpawk dum re na anhte hkap hkalum la ga, hkap tau la ga ngu. Anhte buga hpung ma ni matut nga yang mung mai, madat yang mung mai, kasup mayu yang mung mai, ngu i, zim re kasup na matu kai. Karai Kasang a mying ningsang a htum galu kaba nga u ga. Nye a shaga mying gaw Ja Hkum Naw ngu ai re, amyu gaw Nhkum, htinggaw mying gaw Dup Hka ni ngu ai re. Dinghku hte rai sai, kasha masum, ningrum ningtau jan gaw Sara Num Hpaw Wung Seng Pan ngu ai re, ndai aten hta California, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hta e magam gun nga ai wa rai nngai, ngu nna kalang bai kahtap na shachyen ai hku rai sai. Rai jang gaw, ngai hpe saw shaga ai MIKBC hpung up sara kaba hte hpung masha ni yawng hpe mung chyeju dum ai lam tsun mayu hku re. Rai jang gaw, ya dai ni anhte buga hpung de ai 15 ning hte nawku jawng ningnan lu ai, rai jang gaw, ndai chyeju hpan lahkawng rai nga ai anhte a matu. Re shaloi gaw, ya anhte, hpawt ni gaw anhte Karai Kasang kaw shaman chyeju hpyi la na shani re. Rai jang gaw, dai shaman chyeju hpyi la na aten n du shi ai ahkying aten hta, anhte kaw ra rawng ai lam mahkra hpe, dai ni ndai ahkying aten hta, mungga hku mung, anhte bai chye nga chyalu gaw, ngang lu hta hpa ra, bai jahkum sutsup la, matut na dai gaw kalang bai akyu hpyi, rai yang gaw, hpawt ni na aten hta, teng sha, anhte nawku hpung masha ni myit mada nga ai chyeju, ma ni a shawng lam, anhte nawku hpung a shawng lam, anhte amyu sha ni a shawng lam, mahkra, karawt shaw zawn galu kaba wa na re, ngu lam hpe, ga nhpaw hku tsun mayu re. Rai jang gaw, moi ya sha Sarama kaba nang doi hte ai shaga shaloi, mara raw ai hku nna madung rai na re, nga hku rai nga, dai majaw ndai hpe, dai na gaw anhte mara raw hte seng ai mungga hpe, chyum mungga hta gara hku rawng nga ai, ngu ai, ndai hpe mahta nna, anhte rau sha n-gun lagaw jawm la ga, ngu nna yawng hpe kalang bai ga saw ai hku re. Rai jang gaw, ya dai na gaw, anhte 2004 chyen, rai na hku rai nga ya, 2004 chyen nga jang gaw, 2004 lama chyen wa yang i bai shadum lam ri, dai hta na lai wa jang i, lata ladawn ai zawn re hku na mung mai shadum la ai, chyeju kaba sai. Ga baw hku na gaw, mara raw chyeju hpaw ngu nna ga baw jaw da ai hku re. Mara raw jang she, chyeju chyinghka hpaw wa ai anhte a matu, dai hku rai nga ai. Kalang mi na aten hta, ndai mare langai mi gaw, la langai mi gaw, ndai shi a shinglang gaw n ma kap ai da, n ma kap ai. Dai hpe, shi na shi tsi shakut ai da. Rai timung, shaning ndai shata ni, bat ni, lai mat wa timung, ndai shi a nma gaw n mai hkraw ai. Dai hte maren tsi mung grai tsi ai, shi mai byin ai daram tsi tsi ai da, n mai ai. Shi a ndai shinglang na nma gaw grau she grau, grau she grau kaba wa ai. Dai shaloi, shi kanu kawa ni gaw shi hpe hpaji jaw ai, ma e, htaw mare kaba de sa nna, tsi sara wun medical doctor ni hte wa madun u, ngu nna hpaji jaw ai. Dai shaloi kasha mung mai mayu ai, machyi nau na sai, gara de mung n lu sa, nta kaw chyu nga ra ai. Dai majaw shi, jahtum e, kanu kawa ni hpaji jaw ai hku nna, mare kaba de sa nna, sara wun kaw sa madun ai shaloi, sara wun tsi tsi dat ya ai da, tsi tsi ya hte, lani mi hkawng ya nga hte mai mat ai da. Hpa baw majaw daram lawan mai a ta? Ngu nna, ndai machyi wa gaw sara wun hpe san ai, ngai na ngai grai tsi tsi ai, n mai hkraw ai. Hpa baw majaw sha, sara wun nang gaw, lani mi hkawng ya sha tsi tsi yang mai mat ai ta? Ngu nna san ai shaloi, sara wun wa tsun ai ga gaw ndai hku da. Nang na nma gaw, nang bang ai ndai tsi wa n shang ai da. Hpa baw majaw n shang a ta ngu shaloi, na shinglang gaw lagri grai htat taw nga ai. Ndai lagri ntsa kaw she nang gaw tsi ni grai chya shakut taw nga ai. Dai majaw, n mai hkraw rai lit dai. Ngai gaw dai na a shinglang kaw na, nma kaw na, lagri ni yawng hpe shawng ahkut kau nna she ngai gaw tsi bang ai. Dai shaloi, nang mai mat ai re, ngu na tsun ai da. Rai jang gaw, ndai mabyin kaw yu ai shaloi, anhte a mabyin hte, anhte kamsham ai nawku hpung masha ni a mabyin hte, kalang lang, i, ndai hku lai mi wa byin ai. Ndai lagri ngu ai yubak wa, anhte kaw magap taw nga ai. Rai jang she, anhte kyu gade hpyi timung, n shang ai. I, mai kaja bungli gade galaw timung, n shang hkraw ai. Hpa baw majaw, ndai lagri wa pat taw ai majaw, kata de na nma de ndai tsi gaw n shang ai. Rai gaw, anhte a asak hkrung lam hta, kalang lang anhte na anhte hkrai grai shakut yu na re, i, shakut yu na re. Dai lagri hpe lagri hku n mu gaw, anhte a matu manghkang kaba rai nga ai. Dai lagri hpe lagri re ngu nna la kau dat yang hte, tinang bang mayu ai tsi, shaman chyeju ndai shang ai. I, dai majaw ya dai ni, anhte a mara raw chyeju hpaw ngu ai, ndai lamang hta, ndai la wa a mabyin hpe myit yu shingdaw yu rai nna, anhte shawng lam de asak hkrung mai nga ai. Rai jang gaw, ndai anhte a KBC hpung labau hpe yu dat ai shaloi, ndai Manmaw mungga hkran gaw, Sara kaba Robert hpe anhte Jinghpaw ni dum ya mya ai. Dum ya mya a marang e, ndai mungga hkran na ni, hpung masha ni n galu kaba mat ai. Dai gaw Sara kaba Lamyen tsun ai ye. Laika kaw gaw dum ya hkrum ai, nga tsun ai ye. Rai jang gaw, Sara kaba Robert hpe dum ya mya ai akyu wa, ndai mungga hkran hta tsang shi awng e n lawm hkraw ai da, dai ten. Htaw kaga Manmaw ni, Sinlum ni, htaw kaga buga ni gaw yawng, i, aten du jang shakut ai hte maren tsang shi awng she awng, awng she awng, ya n re lai wa sai ten hta i. Rai tim, ndai mungga hkran ni a asak hkrung lam hta gaw, dai zawn e tsang shi awng ai madang n lawm na hku rai nga ai. Dai majaw, sara kaba ni myit yu ai, hpa baw mai byin na i? Myit dum ai shanhte, oh, anhte sara kaba hpe shut kau ai yubak dai lu nga ai, i. Dai majaw, ndai sara kaba hte seng ai dum nta masha ni hpe shawng, anhte mara raw hkam la ga, shanhte dawdan ai. Dai hte maren shanhte dai hku bai mara hpyi nem raw ai shaloi gaw, ndai mungga hkran ni yawng i galu kaba wa nna, tsang shi awng ai ni grai law wa ai nga nna, labau kaw gaw, i, dai hku tsun da rai tim, sara kaba Lamyen gaw, shi dai hku nna bai sang lang ai lam hpe, i, anhte na ga ni mung lawm na re. Rai jang gaw, ja dai ni anhte a mara raw ai ngu gaw, anhte chyeju hkrun lam hpaw la lam she re, ngu lam hpe, i, kalang bai shangang shakang mayu ai. Rai jang gaw, anhte myit yu na matu, ya mara raw ngu gaw, hpa baw majaw raw a ta? Lama mi byin ai a majaw, ndai mara raw ra rai nga ai anhte gaw, i, hpa n byin yang, hpa raw na lam n nga ai. Anhte hpa n shut da yang, anhte mara raw na lam n nga ai. I. Rai gaw, ndai mara hte seng nna, anhte chyum mungga hta bai yu ai shaloi, hpan da ai maumwi kaw na, mara galaw lam gaw, i, anhte yawng mu chyalu rai nga ai. Rai yang, ndai chyum daw ni hpe na ga sai rai timung, ndai hpe kalang bai, ndai chyum daw ni hta mahta nna, anhte bai myit yu ga. Ningpawt Ninghpang 3:6 hta Karai Kasang tsun ai, dai numsha gaw mu wu jang, dai hpun hta na asi di sha wu ai. Madu wa hpe mung shi agaw jaw wu ai, rai nna, shi mung sha wu ai. Ya ndai gaw, num Ewa wa shawng, ndai namsi hpe Karai Kasang n mai sha ai ngu na tsun dai, ndai namsi hpe di nna shi sha ai, dai ngut jang, Madu wa hpe mung agaw jaw ai. Rai gaw, ndai gaw Ewa a mabyin hpe yu ai shaloi, ya num Ewa gaw shi hkrai shut ai hpe shi n-gun n lu ai. Anhte Jinghpaw ni gaw hka hkrat manang tam ai ngu dai hpe i, hka hkrat manang tam ai, ya ngai hkrai shut n mai sai, shut pyi shut yang gaw yawng shut ra ai ngu hku, Madu wa hpe mung, i, agaw jaw ai, ngu ai ndai lam hpe mu hku re. Ya ndai gaw anhte Jinghpaw Chyum laika kaw gaw, ndai grai lachyum rawng nga ai, Madu wa hpe agaw jaw ai da. Agaw jaw ngu gaw, n kam ai wa hpe shanawng jaw rai nga ai. Anhte kashu kasha lu ai kanu kawa ni chye ai, ma ni hpe shat jaw ai shaloi, ma ni shat shau law ngu ting, ye, shau law ngu ting, ma ni hpe shat jaw grai yak ai. Dai shaloi anhte gaw gara hku di ta, agaw jaw ra ai. Numsha e, wa sha e, sha, nang dai sha jang, wora mung mari na, lera mung mari na, htaw ra mung, paw de mung woi sa na. Ewa gaw kaning ngu agaw n re i, nang ra ai hpa mung jaw na she ngu nga dawng i. Rai yang gaw, ya ndai gaw, Ewa gaw, Madu wa hpe agaw jaw ai, n sha sha hkra, agaw jaw ai hpe mu ai. Rai gaw, dai gaw hpa baw ta, yubak mara hpe shachyam shabra dat ai raw bung ai. Shi kaw na Madu wa hte, pa sing jaw dat ai. Lai wa sai dan na anhte a ndai Covid ana 19 ndai hte bung ai, i. Langai kaw kap jang, langai de bai kap ai, langai kaw kap jang, langai de bai kap ai. Ndai hku rai na mungkan ting, ndai Covid 19 gaw chyam lawan mat ai. Ya ndai gaw yubak mara mung, Ewa kaw na she hpang ai hpe mungkan ting chyam mat wa ai. Dai hpe mu ai hku re. Dai ni na ga hku tsun ga nga yang, ndai Lauban ni shaya shaga hte bung ai, i. Lauban ni shaya shaga ni, ndai grai tsawra na shaga n re i. Shi sum na tsang ai majaw, lama sum yang gaw rau sum ga ngu hku nna, techya bungli rai yang kadai shaya n shaga ai, ngai hkrai gumhpraw hkoi na galaw na re. Grau na hpakan ga de nga ga ni grau chye i. Lungseng rat sa na, kai kadai dai lawm na, kadai dai lawm na, n techya majaw rai nga ai. Lama techya gaw kadai lawm n rai, ngai hkrai ret na re. Dai hku rai nga ai. Dai majaw ndai yubak galaw ngu gaw, shaya shaga hte bung ai. Ya dai ni mungkan hta shaya shaga Lauban ni grai nga ai. Shanhte n lu nna hkum shadu, shanhte grai lu ai. Manghkang gaw dai n techya na tsang ai majaw, sum na tsang ai majaw, shaya shaga ai. Dai gaw anhte gaw anhte hpe grai tsawra ai shadu na hkan nang na yawng, i, sum kadawng bang ai ni grai law ai, i. Ya ndai gaw Adam mung dai rai nga ai. Shi hpe gaja wa grai tsawra ai shatu na agaw jaw ai gaw, Adam lawm sha mat ai. Dai gaw mara galaw hpang ai npawt rai sai. Mara raw na matu, ndai shawng nga ra hku rai nga ai. Ndai nga ai majaw, mara raw ai ngu ai, ndai lawm wa ai. Rai yang gaw, ndai mabyin kaw yu shaloi, Ewa gaw yubak hpe kalang galaw ngut sai hpe bai kahtap galaw ai, bai kahtap galaw ai. Rai yang gaw, anhte hpung masha ni mung, kamsham ai hpung masha ni, ngai kaw na hkawt i, hpung masha ngu gaw yawng hpe tsun ai ga i, galaw ngut sai hpe myit n dik ai dai hpe bai kahtap galaw ai. Ndai zawn re ai akyang ni, anhte Karai Kasang a kasha ni hta nga nga ai hpe mu hku re. Dai majaw, ndai kaw yu shaloi, ndai ninggam mali hku mu hku rai nga ai. Yubak shut wa na a npawt, langai gaw namsi hpe mu ai, namsi hpe mu ai. Lahkawng gaw mu hte ra marit ai, myit kaw na. Nambat langai gaw myi kaw na mu ai, dai ngut jang, myit hte bai ra wa ai. Dai ngut jang, n-gup hte di sha ai. Di sha ngut jang, yubak lu mat wa ai. Ninggam mali re hku rai nga ai. Ya Ewa ndai namsi di sha hpe yu shaloi, hkawhkam Dawi a lam hpe bai anhte bai wa myit dum ai. Ya hkawhkam Dawi gaw Bathsheba hka shin nga ai hpe myi hte shawng mu hku rai nga ai. Myi hte mu ai. Rai timung, grai tsawm jang he ra marit wa ai, ndai myit kaw na. Ra marit jang, Bathsheba hpe shi shut kau sai. Shut kau hpang, shi yubak lu mat sai. Dai majaw ndai yubak galaw ngu shaloi, anhte gaw yu shaloi, "Oh, Ewa di sha gaw rai nu ai," ngu nna, ndai ahpa atang sha, anhte mu hku rai nga ai. Rai timung, ndai hpe atsawm yu shaloi gaw, ya na zawn ninggam mali, ndai hpe bai kahtap shut, kahtap shut, kahtap shut re ni nga hku rai nga ai. Nkau mi gaw, mu ai gaw jahkring kau ai da, ndai yubak hpe galaw shaloi, yubak n du wa na matu, mu ai madang, nambat langai madang gaw, "E, ngai n mai ai," ngu ai ndai madang gaw jahkring kau ai da. Nkau mi gaw nambat lahkawng na ninggam gaw ra marit ai myit, grai tsawm ai, grai ra ai. Rai tim ngai n mai law, ngai madu jan mung lu ai, kasha mung lu ai, jinghku jingyu mung lu ai, nawku hpung mung lu ai, ngai n mai ai. Ndai madang gaw jahkring kau ni nga ai. Rai yang gaw, Madu Yesu Hkristu a gunglau hkrum ai lam hpe yu shaloi, bai, Yesu e, nlung hpe muk shatai u, ngu shaloi, shi kan si taw rai nga shi, dai shaloi, muk shatai na mai sha gaw ai, rai tim shi dai gaw dum ai e, mu ai, sha mayu ai, Madu Yesu Hkristu kan si taw nga ai, shaning 40 ya, 40 na, kan si taw nga ai, sha mayu ai, rai tim ndai gaw jahkring kau ai. Dai majaw, ndai anhte a yubak mara galaw ai shaloi, nkau mi gaw taw nambat mali du hkra, hkan nang mat wa ni nga ai. Nkau mi gaw ndai lahkawng masum ram gaw jahkring kau ai ni nga hku re. Dai gaw yubak galaw ai lam hpe anhte Chyum laika hta mu lu ai. Rai yang, Adam e Ewa shan lahkawng shadu na re. An lahkawng sha re gaw hpa n rai na re? N re, n re. Adam yan Ewa a yubak mara gaw personal hku sha n re. Shan lahkawng a yubak mara gaw from personal to mass. Langai kaw na yawng hta shachyam shabra dat ai. Ndai hku mai byin mat wa hku rai nga ai. Dai majaw, ndai Ewa yan Adam a namsi di sha ndai gaw, personal sha n re. Anhte myit chye le kalang lang, ngai sha mai gaw hpa n ra na re. Ngai sha nawku n sa gaw hpa n ra na re. Ngai sha ndai masu ga tsun ai gaw hpa n ra na re. Anhte myit na re. Rai timung, nang gaw nang hkrai paw wa n rai nga ai. Na nu yan na wa e shangai dat ai rai nga ai. Nye nu yan nye wa e shangai dat ai rai nga ai. Ngai shut ai hte, aw, mayu nye nu ni mung myi man kaji mat se. Aw, dama nye wa ni mung myi man kaji mat se. Yawng de hkra mat ai. Rai timung, ngai gaw ngai chyu galaw shut ai shadu ai. Dai majaw, anhte a shut ai ngu ai ndai gaw, personal sha n re, not just a personal, it's just a mass. Mass de anhte mai byin wa ai. Dai majaw, ndai mungga kaw mu lu shaloi, Adam yan Ewa yubak mara galaw hpang wa ai majaw, hpyi nem ra ai ngu ai ya, gaw ngwi ngwi, gaw ngwi ngwi sa wa ai, anhte bai madat yu ga. Rai jang lahkawng hta gaw, ya Adam Ewa a shut ai mara hpe Karai Kasang gaw chye kau ya sa. Chye kau ya majaw Karai Kasang gaw, tara jeyang na malai hpa baw ta, i, mara hpyi nem na matu aten jaw ai da. Mara hpyi nem na matu aten jaw ai. Re ai majaw ndai masum, ningpawt ninghpang 3:11 hta, ngai hkum sha ngu nna jet da ai hpun hta na, nang sha kau nu ni? Ga san san ai. Ga san san ai ngu gaw, chye ngut chyalu re ai majaw san ai rai nga ai. N chye yang Karai Kasang n san ai. Shi chye taw chyalu hpe san ai. Ye. Ndai hte seng na, ndai Chyum ninghkring Saint Augustine gaw hpa baw nga tsun a ta nga yang, shinggyim masha gaw da, kadai shinggyim masha mung mara hpyi nem na matu n kam ai da. Hpa baw majaw ta? Mara hpyi nem sai nga jang, tinang lagu galaw da ai ni yawng brawng mat na tsang ai. Ye. Mara hpyi nem jang, ngai hpe masha ni yu kaji kau na, ya pyi grai hkungga taw ai. Lamang ngai dai sa tsun gaw de grai, ngai hpe yawng n hkungga sai, yawng yu kaji kau sai. Ngai lama dai tsun yang, ye, nye a secret ni yawng masha ni chye kau ya na tsang ai. Dai majaw Saint Augustine gaw, shinggyim masha gaw kadai mung, tinang a n-gup hku nna manaw manang ni hpe mara raw ai lam n galaw ai. Dai gaw, shi a ndai personality de hkra wa na tsang ai majaw, dai hku na ip shakut ai ni hkrai re da, shinggyim masha gaw, kadai tinang a n-gup kaw na mara raw na matu n kam ai, nga hku rai nga ai. Saint Augustine gaw shi dai hku tsun ai. Rai nme gaw, mi hte anhte tsun ai hte maren, Karai Kasang gaw ndai Adam yan Ewa kaw na, Saint Augustine shi matut tsun ai gaw, Karai Kasang gaw ndai Adam yan Ewa kaw na an lahkawng sha kau sai law, ngu nna, shan lahkawng a n-gup kaw na tsun ai ga hpe madat mayu ai hta, Karai Kasang gaw matsan dum ai myit madun mayu ai majaw san ai she re da. Hpa baw majaw, Karai Kasang gaw chye taw sai, chye taw chyalu she re, shan lahkawng shut ai lam hpe. Dai majaw, shan lahkawng shut ai ngu hpe na mayu ai hta, matsan dum ai myit madun mayu ai majaw, shan lahkawng hpe hpa baw ta, hpyi nem na matu aten lajang ya she re da. Bai ya nan lahkawng shut sai re hpe ngai chye sai. Dai majaw, nan lahkawng, i, hpyi nem mu, ngu nna aten jaw ai, Karai Kasang gaw. Dai aten jaw ai masa re nga hku rai nga, Saint Augustine gaw shi dai hku tsun ai. Rai timung, ndai Adam yan Ewa a mabyin gaw, shan lahkawng gaw shut ai hte, Karai Kasang hpe shawng n tam ai. Hpa baw byin a ta? Shawng makoi mat ai. I, shawng makoi mat ai. Ndai gaw, manu mana, i, dai ni mung, galoi mung jaw nga ai, anhte sharin la na lam langai mi re. I, anhte Jinghpaw ga gaw, magwi hkrit yang shinglam de she nga ai, i. Ya ndai Adam yan Ewa a lam gaw, shut ai re ai chye sai, chye hpe Karai Kasang hpang, Karai Kasang e, an la shut sai law, an lahkawng shut sai law she, matsan dum la rit law, the last chance naw jaw rit law, shi nem tawngban ai lam n galaw sha, jang makoi mat ai da. Dai gaw, shut mat ai direction, shan lahkawng a direction gaw, shut mat ai lam hpe mu ai hku re. Ndai, ga shaka dingsa, Chyum ninghkring, Walter Brueggemann wa gaw, shi hpa baw tsun a ta, ngu shaloi gaw, mara raw hpyi ai ngu gaw, da, hpung masha re ai majaw ngu ai hta, mi na shinggyim masha, reality, originality, dai de bai du wa lu na matu she re, nga gaw rai nga ai. Hpa baw majaw, ya Adam yan Ewa gaw, mi na form n rai mat sai shan lahkawng gaw, namsi sha kau sai majaw, mi na Adam yan mi na Ewa ajet n rai mat sai. Dai majaw, mi na originality de bai du wa lu na matu, shan lahkawng hpe hkaba galaw na matu, shan lahkawng hpe Karai Kasang gaw save galaw na matu, bai shaga she re, da ndai Brueggemann wa tsun ai gaw. Mara hpyi ai ngu gaw, hpung masha re ai majaw hpyi ai ngu hta, mi na hpyi jang, mi na de bai wa na matu, i originality de bai du wa lu na matu she re, nga hpe, ndai Brueggemann wa gaw shi dai hku tsun ai re. Dai majaw, ndai daw kaji 11 hta Karai Kasang tsun ai. Shaloi Yehowa Karai Kasang gaw, nang singgu krin rai nga ai gaw, nang hpe kadai shadum a ta? Da. Mi gaw shan lahkawng singgu krin She n rai nga dawng i, rai timung, kaya n mung hkat ai hku rai nga ai. Rai timung, ya dai namsi sha hpang gaw, mi na n rai mat sai, kaga she rai mat sai, i. Mi na Adam ajet n rai mat sai, mi na Karai Kasang e nan hpan ai organic n rai mat sai, i. Kayau mat sai, yubak hte kayau mat sai, i. Dai majaw, ndai originality de bai wa na matu she re da, Karai Kasang shan lahkawng hpe shadum ai gaw, dai hpe mu hku re. Rai gaw, ndai hte seng na, ndai anhte Yawhan laika daw kaba 8, daw kaji 1 hte 11 lapran gaw, lawm ai mabyin, anhte yawng chye ai. Ya, ndai lashaw ai num wa hpe, tara sara ni, Yuda masha ni, shaga wa na Yesu Hkristu a shawng kaw woi wa ai. Bai Yesu e, ya ndai hpe Mawshe a tara hku nga yang gaw, nlung hte kabai sat kau na matu grin nga ai. Dai hpe nang kaning ngu na, Yesu Hkristu hpe san ai. Dai hpe Yesu Hkristu hpe htan ai gaw, mara n lu ni shawng, kabai dat u, ngu na tsun ai. Rai gaw, ndai gaw anhte myit yu na matu langai mi gaw, kadai n kabai sha wa mat ai. Re shaloi gaw, maga mi hku hpyan la ga nga yang, aw, yawng gaw yubak lu nga ai, ngu ai ndai sen hpe chye na ai ngu hpe anhte mu mada ai. Rai yang, ndai gaw yubak n galaw masha mung lawm na re, ngai shadu yang, hpa baw majaw, Yuda ni gaw tara grai lu shadik ai i, dai gaw tara sara ni grai lawm ai. Mawshe a tara hpe hkan ai ni manu mana law ai, dai gaw mara n lu ni mung lawm na re. Rai timung, ndai gaw shanhte yawng wa mat ai ngu gaw, hpa baw hpe shanhte myit dum a ta, ngu shaloi gaw, original sin hpe shanhte dai gaw wa myit dum ai. Hpa baw majaw, ndai Yuda ngu ni gaw, ga shaka dingsa hpe manu mana chye ai masha ni re ai. Dai majaw, kanu a kan kaw na shangai shaloi, dai aten du hkra n shut ai masha ni mung lawm yang lawm na re. Rai timung, kadai mung n lung n kabai ai ngu hpe yu ai shaloi gaw, mi na original sin hpe bai wa myit dum nga ai. Oh, shanhte ni dai hpe hkawn nga ai, ngu hpe mu lu hku re. Dai majaw anhte a sak hkrung lam hta, ngai gaw, ngai hte gaw, ngai gaw mara n lu na re, ngu ai hta, oh, ngai chyawm gaw mara n galaw ai rai timung, original sin gaw nga na re, ngu ai madang ram gaw, anhte dai hpe gaw hkap la ra ai hku rai nga ai anhte. Dai majaw ndai mabyin hta original sin hpe anhte hpe bai madun nga ai, nang dai hku rai taw nga ai, nang original sin lu nga ai, ndai manghkang hta, wora manghkang hta, ndai aten du hkra nang hpa n byin timung, na original sin gaw nang kaw kap nang nga ai, ngu hpe, anhte hpe shadum nga ai ngu hpe mu lu hku re. Dai majaw, ndai original sin anhte hta nga nga ai ngu hpe, anhte dai hpe myit dum yang, anhte a kanawn mazum lam ni grai mai pri nem mat ai. Ndai hpe anhte mai myit yu hku re. Anhte a kanu kawa langai mi tsun ga ai, shi kasha gaw ndai lambat 4 lu ai. Lambat 4 lu shaloi, kawa gaw kasha hpe kaning nga sharin a ta ngu shaloi, wa kasha e da, mungkan hta sha na malu masha grai nga ai. Manu mana nga ai kaw na, nang gaw dai n mai sha ai wa hpe she sa lata sha nga ndai. Dai sha yang, mi na shinggyim masha n mai tai mat ai masha jahpan n lawm mat shangun ai malu masha hpe she sa lata sha chye nga ndai, nga na kasha hpe sharin ai, ndai hpe ngai na ga ai. Rai gaw, anhte, moi ya ndai myihtoi Daniela laika sharin ai kaw mung ngai tsun sai i, kalang mai kaw lawm sai. Ya Karai Kasang anhte shinggyim masha ni hpe jaw da ai, tara kanu 10 i, tara kanu 10 nga ai. Rai jang, anhte gaw galoi mung ahkyak ai hpe htawt lambat 1 kaw ka ai, i, lambat 1 kaw ka ai. Tara kanu 10 gaw manga gaw, 1 kaw na 5 gaw Karai Kasang hte seng ai tara rai nga ai. 6 kaw na 10 gaw shinggyim masha hte seng ai, mungkan hte seng ai. Dai shaloi Karai Kasang mung tara kanu 10 gaw grau ahkyak ai hpe htawt lambat 1 kaw tawn da ai. Dai gaw hpa baw ta, ngai hta kaga Karai Kasang shaje hpe hkum naw hkum ku e, ngu ai, ndai ga re. Re shaloi, Yuda masha ni shut ai mung, gara hpe ta, htawt lambat 1 hpe shut ai. Daw 5, 6, 7, 8, 9, 10 lamai shut yang gaw, kaji kajaw naw she, n hkyam sa na i? Rai timung, ndai lampat langai grau ahkyak ai hpe wa shut ai majaw, Yuda masha ni 70,000 ning mayam yam mat ai. 70 ngu gaw manu mana pukma kaba sai hte bung ai i? Kaji kajaw re sha gaw, dai daram ram Karai Kasang daram n jaw ai. Rai timung, 70 ning, Babilon de 70 ning ngu gaw, dai ni na hku nga yang, ndai tara rung hku dawdan ai hku nga yang gaw, manu mana ja sai ga re ai i? Dai hpe wa mu lu ai. Dai hpe wa shut ai. Anhte kamsham ai hpung masha ni mung, dai hpe sha wa shut ai rai nga ai, dai n mai ai ngu hpe sha wa shut ai. Ya Adam ya Ewa mung, n mai ai ngu wa hpe she wa shut ai. Dai majaw, ndai grau ahkyak ai hpe shut jang, anhte grai pawt ai. Anhte kanu ni, kasha ni hpe gat sa shangun yang, ye, kai ma, gat sa su yaw, nu ka dat ya na, kai, n-gu gaw n la n mai re, n-gu lampat langai, o, dai na shadu sha na n nga sai, dai ngut jang, shakau jum majap, wa shan u shan la u yaw, kasha wa gat sa ai. O, manang ni hte hpung shaga hpa shaga re na, n-gu malap kau dai, nta bai du ai. Hkai ya sha shadu ga n-gu n nga ngu yang, nang dai grau ahkyak ai hpe she malap i, wa sha e, nu sha e, kasha hpe ahkre e. Dai gaw hpa baw majaw ta? List kaw nan grau ahkyak ai majaw, lampat langai kaw n-gu yaw ngu na, ka dat ya hpe n-gu malap kau ai nga jang, dai na de hpa shadu sha na, Samari la gaw naw mai ai i? Rai timung, tsun mayu gaw, anhte gaw grau ahkyak ai wa hpe malap kau jang, anhte hta chyeju ngu na hta dingnye yubak gaw grau law nga ai, ngu hpe mu ai. Dai majaw ndai, ga shaka dingsa, ndai theologian rai nga ai, Gerhard von Rad nga ai wa gaw, shi hpa baw tsun a ta ngu shaloi gaw, hpun gaw manghkang n re da, dai shan lahkawng e sha gaw hpun namsi gaw manghkang n re da, shi tsun ai. Rai jang gaw, manghkang gaw masum nga ai da, shan lahkawng a matu, Adam ya Ewa a matu. Dai gaw hpa baw ta ngu shaloi, lampat langai hta gaw, kaja wa Karai Kasang a ga hpe madat nga ai kun, ngu ai manghkang she re da. Namsi sha gaw manghkang n rai na hku rai nga ai. Rai jang, lahkawng hta gaw, Karai Kasang e tsun ai, kaja hte n kaja hpe lu ginhka ai hpun re yaw, ngu ai lachyum hpe hkap la ai, n hkap la ai, ngu ai ndai re da. Adam ya Ewa a mabyin gaw. Rai jang, masum hta gaw, ndai hpan da hkrum ai anhte shinggyim masha ni gaw, hpan da hkrum ai hku chye nga a ni, ngu ai, ndai masum re da. O, namsi sha gaw manghkang n rai na hku rai nga ai. Ndai Von Rad wa tsun ai gaw, shi gaw, ndai masum she re da. Rai gaw, shi dai masum hpe bai, shi bai sang lang ai i? Lampat langai na, Karai Kasang a ga hpe madat ai kun, madat ai kun, ngu ai gaw, ndai akyang lailen hte seng ai san poi re da, shan lahkawng a matu. Madat mara ngu ai ndai madin hpe htawng kabai kau ai, je malawng kau ai, Adam ya Ewa. Lampat lahkawng na, kaja hte n kaja hpe chye ginhka ngu hpe bai shi shaleng ai gaw hpa baw ta ngu shaloi gaw, machye machyang hte seng ai san poi re da, shan lahkawng a matu. Hpa baw majaw, shan lahkawng gaw machye machyang hpe Karai Kasang hku na n tam ai, shan lahkawng a mabyin hku na, shan lahkawng chye hku na tam mat ai. Dai majaw, ndai namsi di sha byin mat ai. Lama Karai Kasang she n sha shangun na i aten du jang i? Rai timung, Karai Kasang hpe hpyi na malai, shan lahkawng a ndai myit sawn sumru ai lam hta, hpaji machye machyang hta man yawng mat ai. Lampat masum gaw, lampat masum na bai sang lang ai gaw, mi shawng kaw tsun ai hta, hpan da hkrum ai hku, hkri sha hku n nga sha, Karai Kasang hku nga mayu wa ai, ndai rai nga ai. Rai gaw, shi dai hpe bai, shi hpe gaw gara hku bai sang lang a ta ngu shaloi gaw, ndai ga shaka Karai Kasang hte shan lahkawng a na lapran na ga shaka hpe jahten kabai kau hte bung ai da. Dai masum hpe tsun nga ai. Ndai langai hkawhkam, daw kaba 3 daw kaji 9 hta, Shawlumon hkawhkam a hpaji hpyi lam hpe anhte myit yu ga i? Shi a mungdan na masha ni gaw hpaji n hpyi ai. Anhte Daniela laika kaw yu shaloi gaw, hkawhkam Nebukadneza gaw htaw shi a hpaji chye ai salang, mungdung salang, ndai ni hpe she hpaji hpyi ai i? Rai timung, ya ndai gaw, hkawhkam Shawlumon gaw, shi hkawhkam re, shinggyim masha ni gaw n hpyi ai. Htaw Karai Kasang kaw she hpyi ai i? Dai majaw shi hpe shajan nna jaw kau ai. Rai yang gaw, Ya dai ni anhte a asak hkrung lam hta mung, ndai zawn re hpaji hparat tam ai hta anhte gaw Karai Kasang hpe shawng hpyi ra ai ngu hpe, shadum nga ai ngu hpe, anhte mu lu hku re. Dai majaw, yubak mara galaw ai ngu hta, namsi sha ai ngu hta, hpun gaw manghkang n re, bawn rat tsun ai gaw, madat mara ai, kaja hte n kaja hpe, lachyum hpe n lu hkap la ai, hpan da hkrum ai masha hku na n chye nga ai, Karai Kasang hku nga mayu wa ai, ndai masum a majaw, yubak mara ngu ai hpang wa re. Mara raw ra ai ginjang ni dai kaw na pru wa ai ngu hpe, anhte chye lu hku re. Ya ndai gaw, ndai sara Chyum ninghkring nkau mi gaw, mi sha hti ai, ngai hkum sha ngu nna jet da ai hpun hta na, nang sha kau nu ni, ngu nna san ai ndai gaw, htam shi hpe tsun ai ma re nga tsun ai i? Anhte gaw htam shi hpe Eden sun ka-ang na hpun hku na namsi hku mu jang, ndai htam shi hpe anhte n gwi sha ai i? Sara nkau mi, Chyum ninghkring nkau mi gaw, htam shi hte bung ai, htam shi hpe shut jang, anhte mai matsan mat ai, yubak de grau na mai shanang mat ai, ngu hpe sharin kahtap da ni mung nga ai i? Ndai gaw shajan hku na tsun ai re i? Rai sa, rai jang gaw, ya mi sha anhte tsun ai, yubak galaw ai, yubak galaw hte maren Karai Kasang gaw hpyi na ahkying aten chyinghka hpe hpaw da ya ai. Hpaw da ya ahkying aten hta, ya ndai masum gaw gaw, Adam yan Ewa a behavior gaw, shan lahkawng a akyang lailen gaw, dai hpe Karai Kasang hpaw da ya lam hku n sa ai. Hpa baw ta, makoi da mayu ai, ip da mayu ai, ningdang kau mayu ai, gawn kau mayu ai, ngai na n re, nye mara n re, ngu na gawn kau mayu ai, ndai gaw manghkang rai na hku rai nga ai. Ningpawt ninghpang 3:12 hta tsun ai i, dai rai nna, Adam gaw ngai hte rau nga nna, nang ngai hpe ya ai num gaw, dai hpun hta na ngai hpe di jaw nngai, di jaw nna ngai sha kau se ai, ngu wu ai. Dai gaw 13 hta, Ewa mung, dai numsha gaw ngai hpe lapu e lau nna ngai sha kau se ai, ngu nna tsun wu ai. Ya Adam yan Ewa gaw, shan lahkawng mara lu ai, ngu na Karai Kasang chye nna, hpyi nem tawngban na matu, chyinghka hpaw da ya i? Dai chyinghka hku n sa, dai chyinghka hta an lahkawng n seng ai i? An lahkawng shut ai n re. Karai Kasang nang ngai hpe hpan da ya Ewa a majaw she re. Ewa mung, dai nang e hpan da lapu she re. Shan lahkawng a mara hpe gawn ai, ngai hte n seng ai, ngai n galaw ai, ngai n shut ai, ngu hku na, gawn kabai kau ai. Dai shaloi, ndai ga shaka dingsa, Professor Christopher J. H. Wright nga wa, shi hpa baw tsun a ta, dai hte seng nna, ya ndai Adam yan Ewa a makoi magap ai ndai lam gaw da, Karai Kasang hpe makoi ai, Karai Kasang a ga hpe ningdang ai, ndai sha n re da, tengman ai lam hpe makoi magap kau ai she re da, Adam yan Ewa a mabyin gaw. Shanhte a yubak mara gawn ai, makoi kau ai, ningdang ai ngu hta, tengman ai lam hpe makoi magap da hte bung ai. Rai jang gaw, anhte gaw tengman ai lam hte she asak hkrung ai i? Dai hpe makoi kau jang, n tengman ai hku hkrung nga ai ngu hpe, anhte gaw dai hpe myit dum ai nga hku re. Dai majaw shan lahkawng a yubak mara gaw, grau grau lani hte lani grau grau kaba wa hpe mu ai i? Tingraw zawn i, ning rai kaba wa ai i? Kalang mi na ten hta ndai Miwa dingla gaw, shi kashu kachyi sha sun ai, 5 ning ram re shi kashu hpe tsun dan ai da. Jadu ya kashu e, shinggyim masha ni a masin salum hta, ndai jahkyawn achyang hte jahkyawn ahpraw lahkawng rawng ai yaw, ngu na tsun ai da. Dai shaloi kashu gaw ma re ai majaw grai chye mayu ai. Rai jang, Jadu e, dai yan lahkawng gasat hkat jang kadai dang na rai, ngu na bai san ai hku rai nga ai, kashu gaw. Rai nme, ndai hpe anhte gara hku htai na i? Anhte Hkristan ni a htai na gaw ahpraw dang ai i? Dai gaw, chyalu re ai anhte Hkristan ni hku htai yang. Rai timung, dai gaw kaji dwi shi hpa tsun a ta? Shu e, na a ga san hkrat ai ji dwi tsun dan na. Ya ndai jahkyawn ahpraw yan achyang, gara wa dang na, gara wa sum na ngu gaw, nang kadai hpe shat grau jaw ai ngu ai ndai hta madung ai, Achyang hpe shat grau jaw jang, achyang wa ahpraw hpe dang kau na sha re. Ahpraw hpe shat grau jaw jang, ahpraw wa achyang hpe dang kau na sha re. Anhte Hkristan ni hku palawng hpraw hpunai ni dang na masa n nga i? Dai majaw, ndai Adam yan Ewa a myit kraw kata hta hkam la lam gaw, shachyang hpe chyu i shat jaw taw nga shan lahkawng a mabyin gaw, rai jang she, mara hpe hkap la na malai, ndai shachyang hpe dang kau na malai, i, jahpraw wa shat n lu sha, jahpraw wa gaw lasi mat ai. Dai majaw shachyang wa gaw jahpraw hpe dang kau ai mabyin, ndai Adam yan Ewa a mabyin gaw, dai zawn re lam ai hpe mu ai. Rai yang gaw, Karai Kasang e grai hkrak ai, ngu na hpan da Ewa gaw, yubak tawng bai rai wa nga i? Adam tsun nga ai gaw, nang hpan da ya ai num Ewa a majaw re, mi gaw grai ra rai nga i? Nang Ewa gaw, nang gaw nye a garep hta na garep, nye a shan hta na shan rai nin dai, i, nang grai hkrak nit dai. Rai tim ya ndai gaw, Karai Kasang san ai shaloi, ngai n tsawra mat sai, ngu ai lachyum hte wa bung ai, i. Family hte wa bung ai, manang ni hte wa bung chye, i. Lang na anhte grai tsawra ai ngu ai manang ni hpyen byin mat chye, i. Ndai yubak mara a majaw, nang ngai kaw shang ai yubak mara a majaw, hpyen mai byin mat ai. Ya Adam yan Ewa a lachyum mung, mi gaw grai myit hkrum nna, i, sha gaw ai namsi ndai hpe, Karai Kasang e madi madun dat jang, i, Ewa e, nang gaw ngai hpe gunglau wa rai ndai. Dai gaw, i, Ewa hpe shinggang kau ai, dai gaw hpa baw majaw ta? Tinang a yubak mara hpe gawn mayu ai majaw re, ngu ai lam hpe mu hku re. Rai yang gaw, anhte a mara hpyi nem ai gaw, hpyi nem na de sa wa na hta, ningdang ai de sa wa ai gaw, i, grau law wa i. Dai majaw, hpyi nem na wa gara hku mung n du hkraw taw nga ndai de. Karai Kasang gaw she hpyi nem mu law ngu na, lam hpaw ya timung, shan lahkawng gaw n re de, shanang mat wa ai, ndai hpe mu ai. Dai majaw, jahtum e Karai Kasang, aw, dai jang gaw, tara dawdan ai de sa saga. Nan lahkawng hpe, nan lahkawng shut ai re hpe mung ngai chyoi ai. Hpyi nem mu ngu na ahkying aten mung hpaw ya sai. Ya nan lahkawng ningdang ai re ai majaw, kadai mung n hkap la re ai majaw, grai, tara dawdan ai de sa saga, Karai Kasang gaw yaw sai. Dai majaw 3, daw kaba 3, daw kaji 16 kaw na 19 du hkra gaw, Karai Kasang gaw, shan lahkawng nau ningdang ai majaw, tara jeyang ai de du mat ai. Kaning nga a ta? Numsha hpe mung na a tsin-yam hte shinggyim machyi ai gaw, ngai grau shalaw ya na de ai. Shinggyim machyi ai hte nang kashu kasha shangai lu na re. Adam hpe mung na madu jan a ga nang madat nna, ngai hkum sha ngu jet da ai hpun hta na, nang sha nit dai majaw, aga gaw na a majaw dingnye hkrum nga ndai. Nang hkrung nga ai nhtoi mahkra hta ru tsang ai hte nang hkrum na re. Ga de na nang hpe shapraw la ai majaw, ga de nang bai nhtang wa du hkra, na a myi man a salu salat hte na a shat nang sha lu na ndai. Kaning rai nme law, nang ga yun rai nga ndai re nna, ga yun bai tai na rin dai. Karai Kasang gaw mi grai myit galu ai i, grai myit galu ai. E, she galai shai mu law, aten naw nga ai law, naw myit yu mu law, no, i, an hkawng n shut ai. Rai jang gaw, nan hkawng n shut jang gaw, ngai tara dawdan ai de she sa wa saga. Karai Kasang gaw tara dawdan sai, i, tara dawdan sai. Dai majaw Karai Kasang tara dawdan ai shaloi, ndai gaw, num Ewa kaw bai jat wa ai tsin-yam gaw, gara ashe, kadai law mat a ta ngu shaloi gaw, grai law mat ai. Ndai Alan F. David ngu wa, shi tsun ai. Shi tsun ai gaw, hpa baw ta ngu shaloi, Karai Kasang Ewa hpe dagam ai gaw da. Ndai, mahkawn sha naw rai nga ahkying aten hta, aten na masa hpe, htaw ma lu ai prat du hkra na hpe, kalang ta, i, shalaw jaw kau ai, tau hkrau jaw kau ai, i, mara hpe lu na matu taw, kasha sha a shangai nga dingsa gaw, ndai tsin-yam hkrum na ngu hpe, mara hpe galu galang jaw kau ai. Dai ni gaw, nan hkawng mara hkrum sai re majaw, hpawt ni kaw na jaw hpa n ra na re, rai tim dai ni gaw nan hkawng mara hkrum sai yaw, ngu hku n re da, ndai Alan F. David wa tsun ai gaw, taw kashu kasha shangai ten du hkra, yubak hpe tau hkrau jaw kau ai. Ye, Karai Kasang gaw dai hku dawdan ai hku rai nga ai. Dai hpe shi matut tsun ai gaw, Adam gaw da, ndai madu jan a ga madat ai ngu hpe, anhte gaw madu jan a ga madat na sha gaw ngu hku chye na da. Rai timung ya, ndai gaw Alan F. David wa tsun ai gaw, madu jan a ga madat ai hku n re da. Ndai madu jan, ndai mungkan ga a ga madat ai she re da, Adam gaw. Mungkan ga a ga ngu gaw, ye, anhte hpe sum machyi shangun ai baw, masha ni a makau grup yin a tsun ai lam hpe, ye, na ai majaw, dai hpe kaja wa kam ai majaw, hkrat sum ai she re da, Adam na gaw, ndai Alan F. David wa tsun ai gaw. Rai nme, ndai kaja wa re law, ndai anhte taw mare buga hkan nga ai shaloi, dinghku nkau mi hka ai, ye. Dinghku nkau mi hka ai na, mabyin gaw hpa baw ta ngu shaloi, htaw htingbu ni wa she, kai hkau ai na madu jan nang n nga shaloi, nta byin n wa yup sam ai law, manam langai mung hkring hkring sa, pru pru shang shang rai mu ai, kalang mung n mu ga la re law. Dai a ga hpe madat ai rai nga ai. Dai gaw hpa baw ta, mungkan a ga hpe madat ai. Dai hte maren num ni mung, ning e na madu wa, ya hte nta wa gaw man a ni? Ngai gaw htaw ra gaw hkring hkring mu law, masha ni a ga hpe madat ai. Dai kaw na n tsen ai lam gaw, ndai dinghku kata hta hpang wa ai. Rai gaw ya ndai Adam a Ewa a ga madat ai ngu gaw, madu jan a Ewa a ga madat ai n re sha, mungkan dinghta ga a ga madat ai majaw, shi hkrat sum ai re, ngu hpe, ndai Alan F. David wa gaw shi tsun ai. Rai nna grau sawng ai gaw langai mi gaw, hpa baw ta ngu shaloi ndai daw kaji 17 kaw lawm ai, aga gaw na a jaw e dingnye hkrum nga ai. Lamu ga du hkra, hpa n seng ai lamu ga du hkra, dingnye bai hkrum mat ai hku rai nga ai. Adam yan Ewa she shut ai wa hpa n seng ai, tu, lamu ga len du hkra, hkra mat ai i. Rai gaw, mi sha anhte tsun ai hte maren, anhte gaw anhte a personal hku shut ai shadu ai i. Ai, ngai shut ai gaw nye a mara rai u ga, dai gaw n ngut ai hku rai nga ai. Taw matut manoi, anhte Jinghpaw ga gaw kanu kawa ni hkri hpa sha yang, kashu kasha ni wa makrim ai, i. Rai gaw ya ndai Adam yan Ewa a majaw, yawng dingnye gaw tau hkrau nna anhte htuk sha da ngut sai, i. Jan hkra anhte htuk sha kau ngut sai hte bung ai. Dai majaw Karai Kasang gaw, nau nyeng ai majaw, ndai lambat 4 ning gam hta tara dawdan kau sai, nan lahkawng gaw, i, n re nga jang gaw, dai hku rai sai, Karai Kasang dai hku tara dawdan kabai kau sai. Ya yubak lu sai, teng sai ya chyawm gaw, i, mi sha shaloi kaw na gaw lu sai, rai timung Karai Kasang gaw n lu na hku naw chyinghka hpaw ya, i. Rai timung, nau nyeng ai, n hkap la ai majaw, ya chyawm gaw tara shang, Karai Kasang shan hkawng hpe dingnye jaw kau sai, yubak mara lu mat sai. Rai tim, Karai Kasang gaw chyinghka naw hpaw da ya ai. Hpyi nem tawngban let, ya ndai hpat de gaw, hpyi nem tawngban let, nan lahkawng a mara naw mai raw ai, nanhte a mara naw mai raw ai. Jaw Jau laika daw kaba 5, daw kaji 5 kaw na 7 kaw ning nga ga da. Shing re ai baw mara lu ai hkrum yang, dai mara ni a matu hpyi nem tawngban lu na rai wu ai. Dai shut kau sai mara a matu yubak raw ai hkungga di na, sagu yi kasha, shing n rai bainam yi kasha la sa nna, Yehowa man de yubak raw ai hkungga matu sa jaw lu na rai wu ai. Shing rai hkinjawng wa gaw, dai wa a mara a matu htingrai htingrat ya na rai wu ai. Sagu kasha jaw na n lu jang gaw, dai shut ai mara a matu yubak raw ai hkungga di na langai mi, wan nat hkungga di na langai mi di nna, hkrudu kasha lahkawng, shing n rai, wura kasha lahkawng, Yehowa man de la sa lu na rai wu ai. Karai Kasang gaw tara dawdan kau ngut ai hpang myit n pyaw ai. Aye, ya ngai, mungkan hpe yu lajang na matu, grai myit sawn sumru yu nna hpan da ya, Adam Ewa hpe ngai mara dawdan kau shut sai. Shut ai gaw n re, myit n pyaw ai. Karai Kasang gaw myit n pyaw ai. Dai majaw shan hkawng hpe lam bai hpaw ya ai. E, shut ai gaw shut ai rai sa, shut nu ga. Rai timung, ndai hku bai sa wa ga. Ndai gaw, jaw jau laika gaw Mawshe hpe, gara hku mara tawngban na matu, ndai gaw, dusat dumyeng ni hpe sat nna, shanhte a asak hte galai nna, shinggyim masha ni a yubak mara hpe bai, mari kau na matu, galai kau na matu bai, Karai Kasang gaw chyinghka hpaw ya ai, i, dai hpe atonement nga ai, i. Ya yubak hpe ndai hku raw mu, ngu nna Karai Kasang gaw lam hpaw ya ai. Hpaw ya sa. Dai hte maren, ndai Mawshe a tara hta, tsawmra ning, shaning tsawmra ning ndai Mawshe a prat kaw na hkawhkam ni a prat du hkra, shinggyim masha ni a, Israela ni a shut hpyit yubak mara hpe, dusat dumyeng ni hpe sat nna, mara raw lai mat wa sai, i, Chyum laika hta dai hku re ai ni, tup re ai, i. Dai majaw Karai Kasang gaw, ndai hkrang hte mara raw ya lai mat wa sai, shi a masha ni hpe. Ndai hpe tsun ai shaloi, anhte nat jaw htung hpe wa myit dum dat ai ngai hku na. Ya anhte a nat jaw htung hta yu ai shaloi mung, anhte a Jinghpaw Wunpawng myu masha ni a yubak mara ni hpe, dusat ni hte galai ai, i, gwi, wa, u, tumsu, nga, ning re ni rau, anhte na mung burning sacrifice rai nga ai. Ya ndai Israela ni na mung burning sacrifice. Dai majaw, Kachin theologian ni nkau mi tsun ai gaw, ga shaka dingsa na makam hte anhte nat jaw makam gaw bung ai pyi nga rai nga ai, hpa baw majaw, hkawng yan burning sacrifice rai nga ai. Wa ni mung nat na jaw ai, anhte na mung nat na jaw ai. Dai hku rai nga ai. Dai ten hta ya ndai gaw, jaw jau laika gaw, lawm ai hte maren, nkau mi sagu bainam ndang di ni gaw, hkru du rai mu ga, ye. Hkru du ndang di ni gaw, wora kasha rai mu ga, ngu nna yawng option jaw da ya. Rai gaw, anhte a nat jaw htung hta mung, dai hte maren re. Anhte nat jaw htung hta mung, anhte galaw ai mara hta hkan nna bai jaw rai nga ai. Ga shadawn anhte mung, grai kasup n tsawm ai i, ga shadawn anhte nam mare hkan nga jang, wa hkawm ai. Wugyin ni grai hkawm taw nga, ning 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 shat hpai na wa ai i. Dai hpe lahtin rau pat di kabye pat kau ya ai i. Kawt e wugyin ni shat hpai na wa da du dai mi, lam n mu sai gaw. Rai gaw, dai hku mung, ndai shingra tara hku gaw anhte yubak galaw ga rai nga ai. Wugyin hku pat kau ya ai. Ngut jang, gaida jan tsam mari hkyen da yi hpe, garai n nat ra ahkying ten hta sa nat marawng kau ya ai. Anhte bum yi ni gaw garai n nat ra ahkying ten hta sa nat jang, hkran sawm grai ba ai. Nat ra aten hta nat jang, hkran sawm n ba ai. Gaida jan na yi hpe, aten n du shi yang sa nat marawng kau ya ai. Ndai hpe mu nga ai, anhte a garai. Ding re ni nga ai. Nkau mi htaw masha lai lam gaw kan sa shadun da ya ai. Dai yubak mara lu ai. Dai gaw she, lai hkrup ai ni gaw, ndai ni law, kaning re ai masha myit n rawng ai ni kun nga na she, ndai kan sa gaw, shingna naram galu hpe bai jun da ya rai nga ai. Dai gaw, paw da, maidang machyi na matu. Dai gaw, kan sa shadun da wa maidang machyi na matu. Dai majaw, anhte nam mare hkan e ma ni ning ning ai na kayup hkawm sai nga na gaw, nang kan sa shadun da sai, n rai masha hkun, masha lam gaw. Re, dai majaw nang machyi rai nga ai, rai sai la. Ya kaw na galoi masha lam sa gaw, kan sa hkum sa shadun da. Maidang kayup na hkawm ai, ma ni. Ding re yubak mara ni lu ai. Nga di di ten hta anhte nga hkui ai. Ding re ni anhte yubak mara lu ai. Kasha hkalung woi ai, jahkyi shat nga, anhte gap sat kau ai. Wungun ni hpe gap sat kau ai. Anhte a nat jaw prat hta mung, dai zawn re n hkru n kaja akyang lailai ni grai nga ai. Dai majaw, dai hta hkan nna anhte gaw, u rai na kun, wa rai na kun, dumsu rai na kun, wuloi rai na kun, shi a yubak mara shut ai hta hkan nna hkungga gaw kaba mat ai. Ga shadawn masha sat ai amu nga jang gaw, nga hkai nyeng re ra sai. Nga kaw na pyi yu yu n re, hkai nyeng, hkai nyeng ngu ga ahkyeng hpe tsun ai, nga hkai nyeng. Dai nga hkai nyeng pyi naw, sanit ning re rai ra. Woi, anhte nat jaw prat ten hta, nga hkai nyeng sanit ning re ai, hkan tam hkawm ai manu mana yak ai. Dai zawn re lam ni nga lai mat wa sai. Anhte galaw ai mara hta hkan nna, dai majaw ya ndai gaw, Karai Kasang mung jaw jau laika gaw, Mawshe hpe, nye a Israela masha ni hpe, dai hku ngai lam hpaw da ya sai, dai hku mara tawngban nna sa mu, ngu nna, Karai Kasang gaw dai hku hpaw da ya hte maren, dai hku sa mat wa sai. Tsawmra na hkra, shaning tsa kaba na du hkra, du sat du myeng ni hpe hkungga shatai nna, anhte mara raw hkam mat wa sai, asin pye dai ten hkra okay re i. Rai yang, ndai Shakawn Kungdawn 51, 16 hte 17 lapran gaw, hkawhkam Dawi a akyu hpyi ga, ndai gaw ning nga nga ai. Ya, ndai kaw na shi a akyu hpyi ga gaw, Bathsheba hpe shut kau ai hpang, Bathsheba hpe shut kau ai hpang, shi na shi grai wan nat hkungga ni grai nawng yu ai, rai tim Karai Kasang n hkap la mat sai. Karai Kasang gaw step tsaw kau ai. Dai majaw she, Dawi hkawhkam gaw myit htum myit chyum shi akyu hpyi ai. 51, 16, 17 gaw, kaning nga a ta? Shagu hkungga nang tsaw nga ndai n rai ta? Karai Kasang shagu hkungga n ra mat sai. Hpa baw majaw nau sawng mat sai. Wan nat ai hkungga hpe mung nang n ra ndai. Karai Kasang tsaw nga ai shagu hkungga gaw, gawng run mat ai wenyi hpe rai nga ai. Karai Kasang e gawng run nna htum mat ai myit hpe nang gang kau na ndai n rai. Karai Kasang gaw, du sat du myeng ni hpe sat nna mara raw ai aten hpe expire galaw kau mat sai, n mai mat sai. Hpa baw majaw, du sat du myeng hte mara raw mai jang, du sat ma wa hta sha hpat tin ai, shinggyim masha ni a mara n raw ai. Dai hte maren, lu su ai ni sha mara raw hkrum na, matsan ai ni gaw mara n lu raw ai baw masa de du wa nga ai. Hpa baw majaw ta, matsan ai ni dumsu nga n lu ai. Lu su ai ni gaw dumsu nga gade lu ai. Rai jang gaw, langai shut, dumsu langai htau, langai shut, uloi langai htau. Dai hku na lu su ai ni gaw, mara yawng mai raw mat ai. Rai timung, du sat du myeng n lu ai, matsan ai ni a matu, mara raw na matu n mai byin wa ai. Dai majaw Karai Kasang gaw, mara raw ai ngu ai system hpe hkying kabai kau ai, du sat hte n mai sai, sorry. Ya gaw hpa baw ta? Nanhte a myit masin nan nan, program byin ra ai. Nanhte a myit masin nan n galai yang gaw, ngai mara n raw ya sai. Dai majaw Dawi hkawhkam gaw Bathsheba hpe shut ai ten hta, kalang ta wan nat hkungga ni jaw ai. Rai tim Karai Kasang, no, sorry. Dai majaw myihtoi Nahtan hpe sa shadum hkun ai. E, Madu hkawhkam nang dai hku, dai hku rai sai. Dai shaloi gaw, du sat ni raw mai mat sai, Madu hkawhkam e, na a myit hte sha mai sai, na a myit hte nan nan mara raw ra sai. Dai n rai yang, Karai Kasang n hkap la ya sai. Dai majaw, Dawi hkawhkam gaw, shi a myit masin hte nan, hten za ai myit masin hte nan, Karai Kasang a man de mara raw ai lam hpe, gawngwi, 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 kaba hku galaw wa ai. Mi gaw shinggan kaw na, gawngwi, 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 ning rai nna, chyum wa ai. Ndai, anhte a, ndai thesis ni, dissertation ni ka yang i, anhte gawngwi, gawngwi shachyum gaw i. Rai yang gaw, Karai Kasang a mara raw ai hpe mung, du sat du myeng ni kaw na ning di sa na jahtum mi anhte a myit masin hpe grau kabai kau ya madang de, Karai Kasang gaw dai de shadu mat ai hku re. Dai majaw, Dawi hkawhkam gaw, Karai Kasang e, ngai chye sai, nang du sat du myeng hte mara raw ai hpe nang n ra ndai. Dai majaw, nye a myit masin hte nan, ngai nang hpe hpyi nem sai, mara raw ya rit. Dai shaloi she, Dawi hkawhkam hput di di ai. Mi shawng hta n hput di i law, hpa baw rai, hkawhkam rai nga, dumsu sat na i, nga sat na i, magwi sat na i, gumra sat na i, shep nga. Shawlumon hkawhkam a prat hta hkungga 1000 nawng ai nga i, anhte na ga i, gade hpyi yang gade lu nawng ai, hkawhkam re ai majaw. Dai majaw Karai Kasang gaw, ndai ni hpe ndai rau n mai ai, nanhte a myit masin hte nan rai ra ai, ngu hpe mu lu ai hku re i. Rai yang, anhte mara raw ai ngu gaw, masha ni hpe raw shangun ai hku n re i, moi na hku, du sat du myeng rau i, mara raw ai baw n rai mat sai. Anhte a myit hte nan nan mara raw yang she Karai Kasang gaw hkap la sa na re, ngu ai hpe, Karai Kasang gaw system hpe galai kabai kau ya ai. Dai majaw, 1877, tsaban 18 kanoi htum wa maga de, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw, sasana sara ni du ai, du wa na. Dai shaloi, anhte Jinghpaw ni a myihtoi ni, jai wa dumsa ni, hpa baw tsun a ta? Shanhte a myihtoi ga hta kaning nga a ta? Ya gaw shu ni sha ni e da, htaw panglai kaw na du ai u, hka u ni hte she nga mat manu? Anhte matsaw ntsa ni kaw wa mat sa na, ngu ai ndai myihtoi ga nga anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a labau hta. Dai gaw hpa baw hpe tsun mayu ai ta? Ya ndai anhte a nat jaw htung hta mung dai rai nga ai. Ya ndai Israela masha ni a htung hte maren rai nga ai. Dusat she ma wa ai. Shinggyim masha mara gaw grau grau she kaba wa ai. Dai majaw, ndai anhte nat jaw dan hta na matsaw ntsa ni mung ndai hpe n lu hparan mat sai, ndai manghkang hpe. Hpa baw majaw, yubak nau kaba mat ai majaw, ndai hpe n lu hparan mat ai. Dusat dumyeng raw n mai mat sai. Dai majaw, panglai na du ai hka u ni rau nga mat manu, shu ni sha ni, ngu ai da. Myihtoi ga hta. Rai yang gaw, panglai na du ai hka u ngu gaw, sinna de na du ai sasana sara ni, palawng hpraw hpun ai sasana sara ni, du na re, dai ni hte she nga mat manu, ngu nna, anhte Jinghpaw myu masha ni a myihtoi ga hta, dai zawn nga myihtoi ga ka da nga. Dai majaw, anhte Jinghpaw ni a nat jaw htung hku mung, anhte hpe n hkap la mat sai matsaw ntsa ni. Ya ndai gaw, Israela masha ni hpe mung, Karai Kasang gaw dusat dumyeng hte n hkap la mat sai, myit masin hte she hkap la mat sai. Dai majaw, Karai Kasang gaw, ndai, dusat dumyeng hte mung n mai mat sai, myit masin galai shai mu ngu timung, galai shai lam n nga ye, nan nan sha re. Dai majaw Karai Kasang a plan hta, plan B, hkungga langai mi hpe bai tam ai Karai Kasang gaw. Dai gaw kaning re hkungga ta ngu shaloi, shi kasha shingtai Madu Yesu Hkristu hpe hkungga bai shatai ra mat ai. Ye. Anhte shinggyim masha ni hpe gade galai na matu tsun timung n galai hkraw ai, ye. Ya ndai gaw Dawi hkawhkam 10,000 masha galai masu su zawn nga ai, ye. Rai timung, dai ni du hkra na anhte a myit masin gaw galai shai lam n nga ai. Mara hpe naw matut galaw mayu ai ni chyu chyu re, ye. Dai majaw, Karai Kasang gaw ndai dusat dumyeng hte mara raw ai ndai hpe naw shingran mu nga na matu, Karai Kasang gaw Madu Yesu Hkristu hpe sagu kasha ngu nna bai mara raw na matu, Madu Yesu Hkristu hpe hkungga shatai nna matu, hkungga shatai nna anhte a yubak mara raw na matu hpe, ye, Karai Kasang gaw ndai hpe bai lajang ya hku re. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte a yubak mara hpe gara hte mung n mai mat sai, hkungga shatsaw mat wa sai, dusat kaw na myit masin, myit masin kaw na she Madu Yesu Hkristu, Karai Kasang a kasha madang de du mat wa ai. Ndai hte sha n rai jang, Madu Yesu Hkristu a asak hkum shan sai hte sha n rai jang gaw, anhte yubak mara gara hku mung n mai raw ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw shi a kasha hpe mungkan ga de du na matu, dat na matu, ndai hpe shi dawdan ai. Rai yang gaw, Madu Yesu Hkristu a marang e ya dai ni anhte gaw, i, mara raw hkrum ai, ngu ai hpe, anhte dai hpe kam ai ni re, dai hpe hkap la ai ni re. Dai majaw anhte hkalup hkam ai shaloi, nang Madu Yesu Hkristu hpe na a hkye la madu majing hku nang kam sai i? Kam sai nga shaloi she anhte gaw hkalup jaw rai nga ai. N kam ai nga yang anhte jaw na lam n nga ai. Dai gaw hpa baw ta? Anhte hpe mari la kau sai, anhte a mara hpe shi raw kau ya sai. Rai jang gaw, hka gaw shi gaw naw nga taw nga ai, anhte gaw n nga mat sai. Ye, Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu, ye, hka ni yawng hpe gun kau ya sai. Dai majaw, anhte a hkungga ni gaw nem ai kaw na tawng grai tsaw mat wa ai, ndai madang de du mat wa ai hku re. Ye. Madu Yesu Hkristu shi la kau ya sai, ya Karai Kasang e lajang ai gaw, mara raw ai hpe Yesu Hkristu hku na sha anhte mai mat sai. Dai majaw anhte akyu hpyi shagu, Madu Yesu Hkristu mying ningsang gang let akyu hpyi ai, ngu ai ndai gaw, anhte mara raw ai ga re ai hpe anhte mai myit dum ai hku re. Rai yang, ya dai ni anhte bai myit yu na matu, rai jang gaw, ya dai ni anhte mara raw ai ngu hpe anhte gara hku galaw nga ga ta? I, moi gaw, dusat ni rau, dusat ni hpe sat nna mara raw ai. Myit masin hte ahkyak ai law nga na myit masin rau mara raw ai. I, ya, Madu Yesu Hkristu, anhte myit masin n galai shai hkraw ai majaw, Madu Yesu Hkristu a asai a shan hte she, asak hte she, anhte hpe galai kau ya sai. Dai ni na ten hta anhte mara raw ai lam ni gaw kaning re wa rai ta? Nehemia laika daw kaba 9, daw kaji 3 hta ning nga ga da. Shanhte gaw tinang a shara e tsap nga nna, shani daw 4 hta na daw mi, tinang Karai Kasang Yehowa a tara laika hpe hti ma ai. Bai daw mi hta yubak tawngban let, tinang a Karai Kasang Yehowa hpe nawku ma ai, nga ai lam hpe myihtoi Nehemia laika hta anhte mu hku re. Rai yang, dai ni na ten hta anhte mara hpyi nem tawngban ai hkying ten hta, anhte poi daw sha ai lam hpe anhte myit dum dat yu ga. Ya poi daw sha ngu gaw, Madu Yesu Hkristu shi nan anhte hpe htet da gaw, shi hpe dum nga na matu ngu hpe tsun ai ye. Shi hpe dum ai ngu gaw, majoi dum na matu n re ye, "Aw, Yesu Hkristu hpe dum ai law," ngu ai ndai gaw n mai jahkring da nga. Ya anhte htaw buga de, "Aw, nye a mare de dum ai law," ngu hpe, ndai gaw kadun ai hku tsun ai rai nga ai. Rai tim, galu hku gaw, "Aw, moi anhte nye a mare buga kaw nga shaloi, nga kwi sa ai, shan gap sa ai, wa shat sa la ai, hpun hta sa ai, yi sa ai, yi gaw shat shadu sha kai mu i, kai shat sha kai shang ai law, i. Aw, ngai yi sa loi twi pawn ai rai nga ai, ngai hpe nu, wa gaw shi a du kaw shadun na hka rap ai rai nga ai." Ndai ni hpe dum na matu rai nga ai. Rai tim, kadun ai hku gaw, nye a buga de dum ai law, dai gaw kadun ai hku rai nga ai. Rai yang, ya ndai gaw Madu Yesu Hkristu tsun ai mung, shi hpe dum na matu, ngu nna kadun ai hku tsun ai ye. Rai nme, shi hpe dum ai ngu gaw, anhte a matu, nye a matu, na a matu, ye, wudang ntsa hta yawng mara hpe raw kau ya ai, ndai hpe dum na, wudang ntsa hta Yesu Hkristu gade ram zingri hkrum ai ngu hpe, anhte myit yu na, myit pru si hkrat na daram, ye, dum na, dai hpe dum na matu, dai hpe dum let anhte gaw mara raw let, n ging n dan timung, ndai muk tsabyi hpe hkam la ai, ngu ai ndai ladat hku dai ni gaw, anhte Karai Kasang a man hta nawku jawng sa let, ye, mara raw ai lam re, ye. Dai majaw nawku sa ngu hpe kadai shadut n ra, ye. Laban shani du sai, aten du sai nga jang, aw, hka ni shin, hpun palawng ni galai re nna sa wa ai. Dai gaw hpa baw ta? Madu Yesu Hkristu hpe dum ai majaw, anhte sa mayu wa rai nga ai. Anhte mara raw mayu wa ai majaw, sa ai ngu ai ndai hpe chye na ai. Anhte a mara gaw nau law re ai majaw, lani mi sha sa nna, n mai raw ai hku rai nga ai. Dai majaw, bat shagu, bat shagu, bat shagu, shaning hti nna anhte gaw mara raw ai. Hpa baw hte bung ai ta? Ya anhte ndai ga hta nta la da hte bung ai, mawdaw la da hte bung ai, hpa baw majaw kalang ta anhte n lu jaw nga ai gaw. Dai majaw shata mi kachyi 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 mahti jaw rai nga ai. Ndai gaw nta manu, ndai gaw mawdaw manu, ndai gaw life insurance, ndai gaw tara, mawdaw insurance, ndai gaw nta insurance, chyi chyi hti mahti jaw ai. Hpa baw majaw, anhte kalang ta jaw na n lu ai. Ya anhte yubak mara mung dai hte maren sha re ai. Lani mi nawku jawng sa rau sha n mai ai, prat tup sa ra ai. Kalang mi ndai Sapya Company na CEO wa gaw, nawku sa ai da. Nawku sa ai loi dai shani ang sha a, sara wa mung, ya na zawn e mara raw ai hte seng nna mungga tsun ai. Mungga tsun ngu re na, sara wa gaw, nawku jawng hpang kaw chyahku mi wa dung nga shaloi, ndai Sapya Company CEO wa sa ai da. Sa shakram na, sara e na mungga grai hkrak sai. Rai timung, sara e nang hpe ngai ga san langai san mayu ai. Yubak mara gaw kalang mi raw kau ngut jang rai sai n rai ni? Ngu na san ai da. Re shaloi, sara wa bai san ai da. Nang na Sapya, lani mi sha hkrut kau yang, anhte prat tup n mai hkrut mat sai i? Ngu na san ai da. N mai e, nye a Sapya gaw, salat ni manam jang, lagri ni kap jang, aten shagu hkrut ra ai, ngu na tsun ai da. Dai le sara mung, yubak mara ngu mung dai hte maren sha re. Anhte shani shagu galaw ai yubak mara, dai re ai majaw anhte bat shagu nawku jawng sa ra ai. Dai majaw, mara raw ngu gaw, na a Sapya hte bung ai yaw, ngu na, dai hku bai tsun ai, dai shaloi she ndai wa gaw bai chye na ai. Aw, yubak mara ngu gaw, anhte a Sapya hte rai hkrut ai hte bung nga ai. Galoi mung hkrut jasan kau ra ai, shatsai kau ra ai. Manam shagram re hte anhte nawku jawng sa yu ga, na makau nye makau gaw kadai n dung ai i, yawng yen mat na sha re i, dai zawn re lam ni byin ai. Anhte hkalup hpung a, ndai makam masham hte seng ai statement gaw lawm ai i, hkye hkrang la ai ngu gaw, anhte lu ngut chyalu re i. Rai timung, dai hpe bai kahtap galaw jang, hkye hkrang la hkrum ngut sai ngu timung, yubak hpe bai kahtap galaw jang, hkye hkrang la lam gaw anhte n te cha, i, bai mai lu ai, ngu ndai hpe anhte KBC a ndai faith statement gaw lawm ai, i, ndai gaw anhte mai yu ai. Dai majaw, anhte mara raw ai ngu hpe mung, i, kalang sha raw kaw hpe, i, anhte n mai ai. Dai majaw, mi ja tsun ai hte maren, bat shagu nawku sa nna, anhte gaw shata shagu nta hka wa hte bung ai. Yesu Hkristu gaw anhte a hka manu mana law ai. Nkau mi hka n lu wa sha si mat ai ni nga ai. Nkau mi hka lu wa kaw na si ai ni nga ai. Dai ni anhte nang ngai mara raw ai ngu gaw, nye a matu, na a matu ngu ai hta grau jan ai gaw, htawng shangai wa nna nye a shu mashi shu masha prat ni, shanhte ni Karai Kasang a man hta mara n kap ai hku nna, shaman chyeju law law hkrum na matu, dai ni anhte gaw mara raw shakut taw nga ai, ngu hpe mai myit dum ai hku re. Rai yang, dai ni na mara raw ai kumla ni gaw hpa baw ni bai rai na ta, ngu na anhte ga san mai san ai i. Moi gaw dusat ni rau mara raw ai i. Yesu Hkristu raw kau ya sai. Rai tim, dai ni na anhte a mara raw ai kumla ni gaw, mi tsun ai hte maren, bat shagu nawku sa nna, Karai Kasang a man hta nawku daw jau ai, ndai anhte mara raw ai kumla re i. Kadai rau na nawku sa kadai n lawm ai. Ngai gaw grai rau law, nawku sa na re nga ai masha kadai n lawm ai. Kashun na sa she re. Kai, ngai gaw gumhpraw grai jan ai, ndai chyawm alu sa bang kau na re nga ai ni kadai n lawm ai. Nawku gaw alu bang ai ni gumhpraw jan na bang ai kadai n lawm ai. Ye. Jaw ra, nye a yubak mara, hka wa kau ya Yesu Hkristu hpe, kachyi mi, kachyi mi, kachyi mi tinang anhte gaw mahti nna wa taw nga ai. Alu bang ai lam mung, anhte hka wa hte bung taw nga ai, dai ni anhte mara raw ai hte bung nga ai. Shakawn mahkawn, mahkawn ai. Ngai mahku grai kaja na sa mahkawn ai n rai. Nye a myit masin kata kaw na, Madu Yesu Hkristu hpe shakawn mayu ai ye. Nye a nsen hkap la ya rit law. Nawku hpung a ga madat ai lam mung, mara raw ai hte maren re. Hpa baw majaw, nawku hpung a ga madat ai ngu gaw, Madu Yesu Hkristu a ga madat ai hte bung ai, ye. Dai majaw nawku hpung nkau mi hkan byin chye, ye. Dai sara wa gaw n byin ai law, dai sara wa na mungga n hkrak ai law, dai sara ni hkring hkring sahpawng saga n rau ai ngu yang, ye. Rai timung, anhte a yin la ga shaka hta, hpung ni madat da aten du jang, hpung a amu bawng lawm na hte, ye, mahkra hta anhte hkan nang hkan sa na ga ai. Dai gaw anhte gaw rai sa shing nga saga ai, ngu nna bai kahtap tsun da lam ni mung anhte nga ai. Dai zawn re lam ni gaw anhte mara raw ai kumla ni re dai ni na aten hta. Nawku jawng gaw ndai nampan, decoration galaw ai. Ndai mung anhte confession langai re, mara raw ai lam langai re. Hpa baw ta, anhte lu ai hpaji hte, ndai kaw sa mawn ta, ndai hpe Karai Kasang yu ai, ye, ndai hpe Karai Kasang mu ai. Rai tim, ndai mawn ai shaloi anhte a myit masin hte kaja wa, Karai Kasang a shawng de manam pyaw hkungga rai u ga ngu nna, mawn yang she, ndai hpe Karai Kasang hkap la ai. Ndai pat chyawm gaw, nye a decoration atsam naw madun dat yu ga ngu nna sa mawn jang chyawm gaw, ye, Karai Kasang gaw n hkap la na re, ye. Rai timung, nye a myit masin, na a myit masin kaw na kaja wa nan, ndai hpe, ye, Karai Kasang hpe daw jau re, Karai Kasang gaw nye a hkungga rai u ga, ngu nna sa daw jau jang, ndai anhte mara raw ai kumla re, ye. Rai gaw, anhte a mara raw ai ngu shaloi, lama mi shawng, i, raw kau ngut jang she, langai mi bai du ai. Ya anhte bahun palawng galai hte bung ai, i, nau manam ai, nau manam jang anhte raw kau ra sai, raw nna htaw hkrut ra de bang kau ra sai, bai kashin kau ra sai. Ye. Dai hte maren, dai sha n-ga, palawng raw kau sha n-ga, hka ni naw shin ra ai, nye a hkum nan manam taw nga ai, palawng galai timung, nye a hkum manam jang gaw, bai manam na sha re ai. Rai gaw, anhte lama mi shawng, dai hpe gun kabai kau ra ai, dai ngut jang she, hka shin kau ngut jang she, anhte palawng nnan bai mai hpun ai, palawng langai bai mai hpun ai. 1990 hta, Hpakan ga hta, lata hte lungseng htu ai ahkying aten hta, maw langai mi gaw, Jinghpaw lau ban re ai. Dai gaw, Jinghpaw ma ni lungseng nhkun wa htu lawm ai. Oh, dai ten hta gaw gade a shara, shi a shara, na a shara ngu n nga i, tingnang manu a shara gaw htu ai. Htu ai. Htaw kaga nhkun ni gaw, jahkring hkring lungseng lu ai, hkring hkring lungseng awng ai, lungseng kaja ni lu shaw ai. Rai tim, laklai gaw ndai nhkun langai mi gaw, gade htu timung lungseng n lu ai da. Htaw manang ni gaw awng she awng. Rai shaloi ndai wa gaw manawn wa ai, ndai lau ban wa gaw. Htaw masha ni gaw pyi mai awng na, anhte n mai awng ai. Ndai gaw nhkun n hkrak na rai sa mai. Htaw masha ni htu ai, makau de bai sa htu ai. Gade htu ting n lu ai. Kyu mung grai hpyi ai da, ndai Jinghpaw lau ban wa. Dai shaloi shi lani mi myit dum mat ai. Nye a nhkun hta lama mi ra sai. Shana, hkawng ma ni yawng hka shin ngut ai shaloi, lau ban wa shaga la. Bai bai bai, hkawng ma ni dai na yawng wa yu marit, dai na gaw lau ban wa hte rau na akyu hpyi yu ga, akyu hpyi ai. Akyu hpyi ngu re shaloi, ga shaga ai da. Grai, ya nanhte myit yu mu. Htaw manang ni gaw lungseng grai lu ai, i. Ya anhte chyu sha n lu ai. Ndai gaw lama mi re ai, nanhte n myit dum ai i, nanhte n myit hkrup ai i, ngu na tsun ai da. Dai shaloi hkawng ma ni mung re law lau ban wa, anhte gaw n lu hkru, manang ni gaw grai lu ai, ngu na tsun ai da. Dai shaloi lau ban wa, san dat ai. Nanhte kaw na, ndai maw ga de lung wa shaloi, nta ga gaw kaning kaning re ai mara ni galaw da ma sata, ngu na, ngai hpa ngai san ai ta hkawng ma ni hpe, nang gaw, kai, ngai mung hpa n re, ngai gaw dai hku yu yu lung wa re, kai nang gaw, ngai mung hpa n re law, kai nang gaw, ngai mung dai hku sha re law, lungseng lu mayu na lung wa re law, yawng hpe san yang langai mung n re. Dai let jahtum mi htaw, jahtum mi shang wa hkawng ma ngai she, bai, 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 dung yu, dung yu. Ya, ndai hkawng ma manang ni hpe, dai zawn re ai mabyin ni san taw nga ai. Nang ndai maw ga de n lung wa yu shaloi, nta ga kaning re ai mara ni wa galaw da a ta, ngu na tsun ai da. Dai shaloi she ndai la kasha wa gaw hkrap hpuk da. La kasha share wa, wa ngan share ai, hkrap hpuk. E, lau ban wa e, nang hpe tsun dan yang, kaya ai law, ngu da. Ta she tsun dan rit hpa baw rai, ngu na tsun ai da. Ngai maw ga lung wa maw shaloi da, nye nu rau ga law hkat ai da. Dai majaw ngai nye nu hpe n tawt kaw na, hkindit jahkawn gaw, taw ga de hkindit jahkawn kau ai da. Nye nu hkrap taw ai. Nye nu tsun dat ai, nang n zawn re kasha hpa galaw timung hpa n lu ga, ngu na, nye nu ngai hpe matsa dat ai. Rai timung, ngai dai hpe n madat ai sha, maw ga lung mat ai. Ding re ai yubak ni ngai galaw hkrup sai, ngu na tsun ai da. Dai re lau ban wa gaw, dai rai sai. Dai majaw anhte lungseng n lu re, kai, ndai hku di ga, ya nang wa su. Nang hpe lam shabrai mung jaw dat na, na nu hpe, na nu myit dik hkra re kumhpa ni mung mari jaw dat na, na nu hpe mara wa hpyi nem mu, ngu na shi hpe, gumhpraw ni mung jaw dat rai na shi hpe, dai na nu hpe hpyi nem tawng ban ngut ai hpang bai lung wa re, ngu na shi hpe shaga da. Dai hte maren, ndai la kasha wa mung, tawng tung tung nambraw yang de yu mat wa, du wa shaloi, kanu hpe, nu e, ngai myit malai sai, ngai hpa galaw timung n awng dang ai, lungseng mung n lu ai dai ni du hkra, ngai sha n re, nye manang ni du hkra, nye a majaw, nye manang ni, nye lau ban wa mung lungseng mung n lu ai, dai majaw, nu e, ngai hpe mara raw ya rit. Kanu gaw kumhpa ni hte tawng ban ai, da, kanu gaw myi prwi si kalang bai hkrat ai. Mi na hkrat ai myi prwi si gaw kasha hpe matsa gaw ai, n ra ai myi prwi si. Rai timung, ndai lang hkrat ai myi prwi si gaw kasha myit malai ai hpe kabu ai myi prwi si hkrat ai. Dai gaw kanu gaw kasha hpe yawng kasha galaw hkrup ai mara ni mung yawng mara raw ya, rai nna bai shaman dat ya ai, da. Nu a kasha e, bai lung wa su, nu nang hpe mara raw ya sai yaw, ngu na lung wa. Dai shaloi, ndai la kasha mung hkrap let, kanu mara raw ya hpe myit dik let hkrap nna bai lung wa, ye. bat mi nga hte, ndai ni lungseng kaja lu ai. Htawng masha ni lu ai, lungseng hta grau kaja lu ai, da. Dai shaloi ndai Lauban wa gaw sakse hkam ai. Mara ngu gaw, anhte a chyeju chyinghka, pat da ya, pat da ya mai she rai nga ai. Mara ngu ndai gaw, anhte gade shakut timung, n awng dang ai baw she rai nga ai. Dai majaw, ndai mara ngu gaw raw kau jang she, anhte lu mai ai chyeju hkam la mai nga ai, ngu lam hpe, ndai Lauban wa sakse hkam ai lam hpe, masha ni a n-gup ga hku na, ngai na ga, ndai hpe dai ni kalang bai sakse hkam ai lam re. Rai yang, anhte MIKBC ni hpaw ni chyeju hkam la sa na, ya, dai ni dai na ndai ten hta anhte mara gara hku byin wa ai, ngu ai hte, Karai Kasang gaw anhte hpe mara raw ya na matu chyinghka gara hku hpaw ya, ngu ai lam hpe anhte na la sai. Yang dai ni na ten hta na mara raw ai lam hpe anhte gara hku galaw ra ai ngu hpe anhte mu la sai, na la sai. Rai yang gaw, dai na mung, tinang na dinghkrai mung, anhte mara raw rai nna, hpawt ni na ten hta Karai Kasang kaw na chyeju hkam la ga. Dai chyeju gaw asak galu ai chyeju lawm na re. Anhte a kasha ni hpaji chye wa ai kasha ni lawm na re. Anhte a kasha ni htunghking hpe myit lawm wa ai kasha ni rai wa na re. Anhte a kasha ni amyu hpe tsawra ai kasha ni, dai zawn re chyeju ni lu wa na re. Anhte a masha ni, dai ni she masha ni a jakrung hkan e n chyang chyang sha timung, hpawt ni hpawt na rai jang, jakrung madu ni byin wa na re. Ndai gaw, anhte chyeju hkun lam hpe hkawm sa wa shaloi, anhte gaw dingbai dingna, apai ala re, ndai ni hpe shawng mahkra raw sharun kau nna she, anhte chyeju hpe hkam la ga, shing n rai yang, anhte a myi na ga nhpaw kaw tsun ai, lagri kap nga ai n mu na, si chyu chyu si, si chyu chyu si nna, gade shakut timung, anhte chyeju lu na n re. Ndai lagri hpe lagri hku mu na, yubak hpe yubak hku mu jang she, anhte gaw dai hpe lu raw kau ai. Yubak hpe yubak hku mu na n re law, ngai gaw hpa n shut law, ngai gaw jaw law, ngu ai hku sha rai yang gaw, lagri hpe lagri hku mu taw ai hku hte, dai zawn re masha hte anhte bung nga nga ai. Dai majaw anhte mara raw chyeju hpaw ngu ai ndai ga baw kata hta mara shawng raw kau jang she, anhte chyeju chyinghka ni bai anhte a matu hpaw wa mai nga ai, ngu ai lam hpe, 2000 minit 30 hkrak re hku na tsun ai hku rai sai, grai chyeju kaba sai. Anhte hpe grai chye na na hku na, sharin ya ai, sara n dup hkra, Ja Hkum Naw hpe kalang bai lahpawk hte i, anhte. Ya anhte hpe matut na, anhte mara raw wunli la akyu hpyi hpe woi awn mat na gaw, Reverend Pawm Hkun Naw re, aya shi gaw, anhte New Orleans KBC kaw na hpung up rai ga ai, ngu, dingdaw sa du re na, anhte hpe dai ni mara raw akyu hpyi, wunli la akyu hpyi ai lam hpe woi awn na re, ngu, sara lata de ahkying ten hpe ap sai ga re, ngu. Ndai program kaw e yu ai shaloi, mara raw ai hte e wunli la akyu hpyi nga lahkawng lawm ai hku re. Ndai gaw ga baw kaba lahkawng re majaw, ndai gaw san san rai ra na, mara raw ai hte e wunli la ngu ndai hpe n mai pawng kau ai. N mai pawng ai gaw, hpa baw byin ai ta nga yang, n yat sha, anhte Chyum laika gaw sharin ai, salat pru nna hka n shin ai sha, palawng bai galai ai de bung ai. Rai gaw, mi manam ai, bai manam ai, dai rai majaw gaw, anhte mara raw ai akyu hpyi ai lam hpe shawng, anhte galaw na re. Dai ngut nna anhte, Amen, ngu ai, dai hpe bai ngut nna, dai ngut jang anhte wunli la akyu hpyi hte e anhte bai galaw sa wa na lam re. Dai re majaw, ya ngai mara raw ai lam hte seng nna, Chyum laika hpe shawng hti na re. Ngai gaw kaga ni Chyum laika sharin ai lam ma n galaw sai. Mungga htawn ai lam ma kaga mi galaw na lam n nga ai. Ngai hti ai Chyum laika hpe sha atsawm sha madat la ga. Dai Chyum laika hti ngut ai hte e anhte mara raw akyu hpyi lam hpe anhte galaw na re. Mara raw akyu hpyi ai shaloi gaw, anhte ndai Michigan buga hkalup hpung masha ni sha n-ga, anhte du ai shawa masha ni yawng hkra, anhte rawt tsap ga i, n lu rawt tsap ai ya gaw naw dung ga le, n lu rawt tsap ai ni chyawm gaw kaning n chye di i, hput di di myu yang mai ai, rawt tsap ga, anhte Karai Kasang a man hta e mara raw hpyi nem ai re ai majaw gaw, ndai gaw, anhte shagrit shanem ra ai lam hpe e anhte madun ai lam re, Chyum mungga hpe shawng hti na re. Karai Kasang e, na a chyeju hte maren ngai hpe matsan dum la et. Na a n gaw n nyeng myit kaba nga ai hte maren, nye a mara arut kau ya et. Nye a shut hpyit ai hpe atsai awai kashin kau ya et. Nye a yubak kaw na ngai hpe jaseng la et. Nye a mara ngai chye nga nna, nye a yubak nye a man e tut tut rai nga ai. Nang tsun nga ai ga dinghpring nga u ga, na a tara dara ai lam hta mara n kap u ga, nang hpe chyu sha ngai yubak galaw nna, na a man e n hkru ai amu galaw ni ai. Yu mu, shut hpyit ai hta ngai shangai wa nna, nu a hkritung e pyi yubak kap nga nngai. Nye a yubak kaw na na a myi man kayin kau nna, nye a shut hpyit ai nlang hte hpe arut kau ya e. Nye a myit hta shut hpyit ai kap yang gaw, dai Madu madat ya na n rai. Ya chyawm gaw, Karai Kasang madat ya mi ai. Ngai akyu hpyi ai nsen, shi matsing da nga wu ai. Nye a akyu hpyi ai ga n gang kau ai hte, shi a chyeju hpe n dawm la wu ai majaw, Karai Kasang gaw a nga ai law. Anhte ndai ten hta mara raw hpyi nem na re majaw gaw, anhte yawng hkra rawt tsap ga. Anhte azim sha rai nna, grai simsa ai hku nna, tinang a yubak mara hpe tinang myit masin hte e, anhte manit langai lahkawng dang anhte shawng kyu hpyi sit shang ga. Chyeju hpung shingkang hte hpring tsup nna, yubak mara hpe htum hkra raw dat yeng seng kau ya lu ai, sumsing lamu na anhte a Wa Karai Kasang e, dai ni Michigan Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung hku nna me e, nawku Htingnu dingshawn hte buga hpung de ai 15 ning hpring chyeju shakawn hpawng hpe anhte dai ni dai na kaw na hpaw ni du hkra anhte galaw sa wa na lam rai nga mali ai. Dai hta e, Michigan Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung masha ni sha n-ga, ni nawn ai buga hpung masha ni hpe mung saw shaga rai nna, KBC USA na ginwang kaw na sara kaba ni mung sa du shang lawm rai let e, na a man hta e anhte n ging n dan ai rai timung, nang Madu a man hta hpyi nem sit shang na ahkaw ahkang ahkying ten hpe kalang mi bai lu nga ga ai majaw, chyeju dum nga ga ai law. Karai Kasang Wa e, shawng nnan anhte a shut hpyit tawt lai yubak mara ni hpe raw dat yeng seng kau ya rit. Shinggyim masha re ai majaw gaw, tinang myit ra ai hku nna, hkawm sa shamu shamawt asak hkrung chye ai ni anhte rai nga ga ai. Karai Kasang hpe shut ai yubak mara, chyoi pra ai Wenyi hpe shut ai yubak mara, nawku hpung hpe shut ai yubak mara, magam gun ni hpe shut ai yubak mara, hpung masha ni hpe shut ai yubak mara, dinghku kata madu jan madu wa shada shut ai yubak mara, kashu kasha ni hpe shut ai yubak mara, kanu kawa ni hpe shut ai yubak mara, htingbu htingpyen kanawn manang ni hpe shut ai yubak mara, bungli kata hta e bungli galaw ai manang ni hpe shut ai yubak mara, chye nna shut ai yubak mara, n chye nna shut ai yubak mara, n dum n mi shut ai yubak mara, myit masin hte shut ai yubak mara, law law anhte lu nga ga ai law. Karai Kasang Wa e, ndai zawn re ai yubak mara ni hpe Karai Kasang Wa nang raw dat yeng seng kau ya nna, anhte akyu hpyi ai ga hpe hkap la nna shaman ya rit. Chyum mungga hta e, Dawi hkawhkam gaw nye a mara hpe arut kau ya rit. Ngai akyu hpyi ai shaloi, na a na ngai hpang de kayin wa ya rit, nga nna tsun nga ai hte maren, dai ni anhte langai hkrai a shut hpyit tawt ai yubak mara ni hpe mung, Karai Kasang Wa nang arut kau ya rit law. Anhte akyu hpyi ai ga hpe e, anhte maga de na a na kayin wa shangun ya rit. Ndai Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung gaw, langai hte langai mara shagun nna, langai hte langai nang shoi nang sha ga li ga law sinpawt la dep n chyu n tawng daw wa shai wa bra wa ai lam n byin ai sha, langai hte langai tsawra myit hte e gaw gap ai buga hpung byin tai shangun ya rit. Ndai buga hpung hpe nang madu matut nna shaman ya rit. Karai Kasang Wa e, shanhte langai hkrai hta yubak mara lu ai rai yang, langai hkrai hpe raw dat yeng seng kau ya rit. Nawku hpung ting yubak mara lu ai rai yang, ndai nawku hpung ting a nga nga ai yubak mara ni hpe raw dat yeng seng kau ya rit. Karai Kasang Wa a man hta e, wan nat hkungga hte mung, shagu hkungga hte mung, hkrung ai hkungga hte mung, myit masin hkungga hte mung, anhte ni sak jaw ap nawng nga ga ai re. Ndai zawn rai nna, anhte a shut hpyit tawt ai yubak mara hpe raw dat yeng seng kau ya nhtawm, anhte a ja la ai nlung salum hpe shaw kau ya nhtawm, anhte hpe e nya la ai madat mara hkan nang hkan sa chye ai mungga nli hpe jaw bang ya nga rit. Anhte hpe matut nna, na a ningsang magam amu bungli a matu mara gun hpai ai lam hta nang Madu anhte hpe sharin rit. Nang Madu anhte hpe shagrit shanem ai chyeju jaw ya rit. Nang Madu anhte hpe karum lu na chyeju jaw ya rit. Ndai shara ginra kaw na Karai Kasang a chyeju matut nna lui pru ai shara ginra rai lu u ga. Dai ni na a man hta anhte rawt tsap let, nang Madu kaw e anhte hput di di let, nang Madu kaw anhte mara hpyi nem tawngban sit shang ai lam rai yang, Karai Kasang Wa e, anhte mara law la ai rai timung, Madu Yesu Hkristu wudang ntsa hta si hkam ai a marang e, hkaw kau ai asai a marang e, dai ni anhte chyang mang la ai yubak mara gaw, hkyen zawn hpraw san tsawm wa lu ai chyeju hpe anhte hkam la lu sai hte maren, dai ni na a man hta e rawt tsap let akyu hpyi hkam la nga ai na a sagu hpung masha ni kaji htum kaw na kaba htum mahkra a yubak mara hpe, nang Madu atsai awai raw dat yeng seng kau ya rit law, ngu nna, dai hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu mying hpe gang let, Madu a lata hta anhte yubak mara hpe hpyi nem tawngban ga ai. Hkap la na shaman ya rit, Yehowa Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Anhte jahkring mi dung la ga. Adi Chyum laika langai bai hti na re. Ndai gaw, chyeju wunli hte seng ai Chyum laika rai na re. Ngai e tsawra ai ni hpe ngai tsawra nga nngai. Ngai hpe tam shakut ai ni gaw mu ma ai. Sut su ai hte arawng sadang grin nga ai sutgan hte dinghpring ai lam ngai hta rai nga ai. Ngai si ai asi gaw aja hte jet htum ai aja hta, ngai shapraw ai amyat gaw gumhpraw hta grau kaja nga ai. Ngai hpe tsawra ai ni sali wunli lu la nna, shanhte a sutdek ni hpe sutgan hte jahpring ya lu hkra, ngai gaw dinghpring ai hku hkan nna, tengman ai tara dara ai lam ka-ang e hkawm nga nngai. Anhte chyeju wunli lu mayu ai ni yawng hkra rawt tsap ga. Tu matu, ru maru, hkrung mahkrung, nga manga mahkra hpe e hpan da let, anhte shinggyim masha ni ra ai hpe mung, ra ai hpe mung, tutnawng e shaman chyeju jaw ya n jin ai Yehowa Karai Kasang anhte Wa e, dai ni dai na ndai Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hpe na mying ningsang hte anhte gawde da saga ai re. Nawku Htingnu Dingshawn poi hte e, nawku hpung de ai 15 ning hpring chyeju shakawn hpawng hpe anhte galaw nga ga ai aten ladaw hta, anhte yubak mara hpyi nem ai lam, yubak mara de seng ai chyum masa lam ni hpe mung, anhte sharin achyin la lu sai re. Matut nna anhte yubak mara ni hpe raw dat yeng seng kau ya sai hte maren, Karai Kasang Wa e, na a chyeju anhte a ntsa hta ra nga ga ai law. Na a chyeju anhte a hta e hkan nang shangun ya rit. Chyeju hpe ginlen shangun ya rit. Chyeju hpe pat da ai lam kaw na anhte hpe hpaw ya rit. Ndai shara ginra kaw e, anhte hpe du shangun ai, anhte hpe nga shangun ai, Karai Kasang a yaw shada lam rai nga mali ai. Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni sha n-ga, dai ni sa du shang lawm nawku daw jau nga ai shayi shadang sha ni yawng hkra hpe, ra kadawn nga ai shaman chyeju nlang hte hpe nang madu jaw ya rit. Ya ndai nawku Htingnu hpe e, ndai mung ndai ga kaw shaning na na shanu machyu shingbyi nga ai masha ni kaw na, shanhte a tsawra myit hte e, ndai Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni hpe e, ap ya sai re, jaw ya sai re. Ndai nawku Htingnu hpe nang madu shaman ya rit. Ndai kaw nawku daw jau sa ai ni yawng a myit masin hkungga hpe hkap la nna shaman ya rit. Ndai lamu ga ginra hpe makawp maga mada mara la ya rit. Ndai zawn re aten ladaw hta e n chyu n dawng ai, n ru n ra byin shangun ai, daw wa shai wa bra wa ai lam, Satan a agung alau jahkrit shama kajawng kaja mahkra hpe yeng seng kau ya rit. Ndai nawku hpung hpe woi awn nga ai hpung up sara kaba hte e, magam gun ni yawng, hpungtau ni yawng, dap awn ni yawng, EC myit su kanu kawa ni yawng hte e, hpung masha kaji kaba mahkra hta, shanhte hta ra kadawn nga ai shaman chyeju nlang hte hpe, Karai Kasang Wa nang mu ya chye ya na ya nga sai hte maren, ru jaw bun ya rit law, shaman ya rit law, chyeju jaw ya rit law. Ngai hpe tsawra ai ni sali wunli lu la nna, shanhte a sutdek ni hpe sutgan hte jahpring ya na, nga nna Madu gaw hkang da sai re. Dai re majaw, ndai nawku hpung masha ni hpaji tam yang hpaji lu mu ga, bungli tam yang bungli lu mu ga, ja gumhpraw tam yang ja gumhpraw lu mu ga, anum tam yang anum lu mu ga, ala tam yang ala lu mu ga, kasha n lu ai maudung num ni, dai ni dai na kaw na gaw kashu kasha sali wunli matu mara hpe hkam la lu mu ga, asak aprat ugut gu mu ga, ndai mung ndai ga kaw shanu machyu shingbyi nga nna, na ninghtoi hkum, na laika hkum, na sakse hkum tai let e, masha hpe daw jau ai, masha hpe sasana galaw ai, Karai Kasang a chyeju hpung shingkang arawng hpe shapraw shadan ai hpung masha ni byin tai wa sanu ga law. Karai Kasang Wa e, ndai hpung mung, dai ni n de n law rawt jat galu kaba wa sai, na chyeju rai sai. Hpawt hpra ni ndai dan sha law htam wa ai nawku hpung masha ni rai nna, ndai mung ndai ga hta e, mega church hku nna galu kaba rawt jat wa ai nawku hpung rai lu u ga, ndai nawku hpung hpe ya tatut woi awn nga ai, anhte tsawra hkungga ai hpung up sara rai nga ai Reverend Doctor Lakwi Bawm Lu hpe wenyi n-gun atsam jaw rit, makam masham jaw rit. Chyoi pra Wenyi lam woi ya rit, shi hpe karum nga ai, anhte a kanu kana rai nga ai, Sarama kaba Lahpai Nang Doi hpe mung nang madu shaman ya rit, bausin ya rit, grau nna shi mung, wenyi n-gun atsam lu la nna, makam masham hta kasang kalang tai lu na chyeju jaw ya rit, kaga shanhte hpe karum ai, magam gun manaw manang ni, hpungtau ni, hpung salang ni yawng hkra hpe chyeju jaw ya rit. Anhte ndai mung ndai ga hta e, KBC nawku hpung ngu nna anhte gaw de sa wa let, nde nlaw anhte hpe galu kaba rawt jat shangun sai hta, anhte hpe shang lawm lu ai majaw, chyeju dum ai law, Karai Kasang Wa e, na ningsang magam bungli, na sasana magam bungli, jut ni hta rai timung, anhte hpe matut nna anhte hpe jai lang rit, akyu jashawn rit, manu shadan rit. Ya hpaji sharin nga ai, ramma shi shadang sha ni mung, hpaji hta e magrau grang let e hpaji manu mu nu kaba ni byin tai wa lu na chyeju jaw ya rit. Engineer kaba ni, scientist ni, sarawun ni, lam shagu hta kung kyang ai ni byin tai wa lu nna, ndai Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung gaw, kaga buga hpung hte shingdaw nna, kaga amyu sha ni hte shingdaw lu ai, let e bungli galaw lu ai buga hpung masha ni rai lu u ga, Karai Kasang a chyeju sali wunli matut nna jaw ya rit, nta n lu shi ni hpe mung, nta madu lu na chyeju jaw ya rit, gumhpraw n lu shi ni hpe mung gumhpraw jaw ya rit, bungli tam ai ni mung bungli tingnang hte manu htap htuk ai bungli hpe e hkam la lu u ga, Karai Kasang Wa e, ndai buga hpung hta e shang lawm nga ai kaji htum kaw na kaba htum a ntsa hta Karai Kasang kaw na laklai shai ai chyeju sali wunli hkam la lu u ga, lai wa sai aten ladaw hta kalang mi mung n lu la ga ai shaman chyeju sali wunli hkam la lu mu ga, mu lu ai chyeju, n mu lu ai chyeju hte anhte shawng lam hpe nang madu lam woi ya rit, shaman ya rit. Karai Kasang a chyeju gaw kahtap kala rai nna anhte hkam la lu ai ni she rai lu u ga, chyum mungga hta tsun da nga ai nye a gawm a kabrat nga na li ai, nga nna tsun da ai hte maren, dai ni Karai Kasang a chyeju sali wunli ni hpe e kabrat ai hku na hkam la lu ai nawku hpung masha ni anhte hpe byin tai shangun ya mi law, ngu nna, sali wunli chyeju nlang hte hpe tutnawng jaw ya n jin ai. Dai hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu mying hpe gang let, chyeju shakawn akyu hpyi ga ai hkap la na shaman ya rit, Yehowa Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Nye kyu hpyi ga hpe na ya rit Madu, madat la ya Madu, myit sim ai jaw rit. Amen. Anhte yawng dung ga, chyeju kaba sai. Anhte hpe mara raw hte wunli la akyu hpyi woi awn ai, sara kaba hpe mung grai chyeju dum sai hku ring ngu ya, ten hta anhte lajang da ai malu masha hpe hkam la lu na matu, malu masha chyeju shakawn ai hku na sara num kaba, Dokta Lahtaw Doi Ra hpe saw shaga ai hku ring ngu, sara num gaw myit sara pawm hkun naw na ningrum ningtau jan ring ngu. Anhte malu masha chyeju shakawn ga. Anhte hpe ahkying aten shagu hta ra n rawng hkra, anhte a shawng lam hpe shaman ya nga ai Yehowa Karai Kasang e, Madu e, dai ni na ninghtoi gaw, Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, ndai buga hpung hpe nang Madu 15 ning tup lakawn lanawn wa ai hpe myit dum let, ndai daram mi chyeju ningnan ni hpe jaw ya ai hpe myit dum let, chyeju shakawn ai nawku hpawng hpe hpawt ni galaw na hta, dai ni gaw nang Madu a man e mara raw akyu hpyi ai lam ni, mara raw, mara yubak mara hte seng ai chyum laika sharin ai lamang lam ni hpe anhte galaw la lu sai na chyeju hpe shakawn ai law. Madu Karai Kasang e, anhte gaw nang Madu hpe tsawra ai, nang Madu a chyeju ni hpe hkam la ai, ngu na tsun ai ni mung anhte re ai. Nang Madu a mying ningsang hpe jahpoi ai ni mung anhte rai ga ai re. Madu Karai Kasang e, ya dai ni Michigan buga hkalup hpung ni yubak mara hpe hpyi nem tawngban ai a marang e, grau na chyeju wunli de sa wa lu mu ga, shaman ya rit. Ya anhte nawku daw jau ai lamang ngut wa ai de rai sai re. Buga hpung masha ni malu masha hkungga mung hkyen lajang tawn da nga ai re. Yehowa Karai Kasang e, hkyen lajang tawn da ai malu masha, nang Madu a chyeju hpe shakawn let anhte hkam la lu na, hkam la na ga ai re. Madu e, ndai zawn re na lusha hkungga hkyen lajang ya nga ai buga hpung masha ni yawng hkra lata magam bungli hta Karai Kasang kaw na shaman chyeju hkam la lu mu ga. Masha law law mun mun tsa tsa hpe matut na daw jau lu u ga, shaman ya rit. Ndai lu ndai sha ai anhte yawng hkra mung, nang Madu hpe grau na tsawra let, yubak hpe matsat ai hku na sak hkrung lu ai ni rai lu u ga, shaman ya rit law, ngu na, Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta chyeju shakawn let malu masha hpe anhte hkam la na ga ai, Yehowa Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Anhte malu masha chyeju shakawn ya ai, sara num hpe grai chyeju kaba sai. Ya anhte nawku hpungdim ngut ai hpang, anhte lajang da ai malu masha ni hpe anhte jawm hkam la ya marit ngu, buga hpung masha ni tsawra myit hte shadu da ai re. Mu yang mung she kabrat hkra sha ga, mu yang mung hkru hkra sha ga, ngu i yawng hpa lajin mayu hku re, ngu ya, dai ni na anhte nawku ai lamang hpe hpungdim sa wa na matu, mahkawn hti hkum 269 hpe anhte rawt shakawn ngut ai hpang, Reverend Ndup Hkaja Hkum Naw hku na anhte hpe shaman ai hte, nawku ai lam hpe anhte hpungdim sa wa na re, ngu 269, yawng mu yang rawt let shakawn ga. Si ging ai yubak lu rai timung, anhte hpe dai yubak hte maren n tai ai sha, yubak ngarai de du na malai, chyeju hkrun lam de anhte hpe shadu woi wa ai, anhte hpe hkye la hkrang la lu ai, kasha shingtai Madu Yesu Hkristu a chyeju akyu ara, yubak de n du mat u ga, kasha shingtai hpe mungkan ga de jaw kau ai kaw du hkra, mungkan masha ni hpe tsawra ai, Kawa Karai Kasang a tsawra n-gaw n-wai e shawang myit. Anhte myit kaji nga ahkying aten hta mung, anhte tsin-yam tsindam hkrum nga ahkying aten hta mung, anhte matsan mayan rai nga ahkying aten hta mung, anhte manam tai hkawm nga ahkying aten hta mung, anhte hkyuk htawng rawng nga ahkying aten hta mung, anhte pyaw nga ahkying aten hta mung, anhte hpe galoi mung anhte a makau hta, anhte hpe n-gun jaw lam woi nga ai, Chyoi pra ai Wenyi a chyeju akyu ara hte, dai ni nang Wa a man hta, hten za ai myit masin hte, hput di di ai myit masin hte, Wa a man hta, mara raw akyu hpyi ai chyeju hkam la ai hte, Wa a man de sit shang nga ai Michigan, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni hte anhte ni nawn ai, sa du shang lawm ai, Wa kashu kasha ni, anhte yawng mayawng a ntsa hta rai timung, dai ni mara raw hkam la, chyeju hkam la nna, hpawt ni na ahkying aten hta Wa a man de chyeju shakawn ai myit masin hte dawng pru na, na nshu nsha ni anhte yawng mayawng a ntsa hta rai timung, ndai MIKBC a galaw nga ai sasana magam bungli, woi awn nga ai magam gun ni, shang lawm nga ai ni, woi awn nga ai ni yawng mayawng a ntsa hta rai timung, hkum tsup hkup ai, kabu gara ai, mara raw ai, dai chyeju nlang hte gaw, anhte yawng mayawng a ntsa hta, ya kaw na, htani htana prat dingsa tutnawng dinghkring, anga nga shangun ya mi ga law. Amen. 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 Yawng hpe grai chyeju dum sai. Anhte nawku hpung masha ni gaw palawng lawan hpun la na htu nawku jawng shawng gaw group sum la gyet la ga ngu, anhte du sai. Tsawra hkungga kanu kawa ni gaw anhte npu htap gaw rai ga ai ngu. Lusha ai, lajang da lusha bai, tinang hkum tinang yu la na, hkyen la na sha ga ngu i, anhte nta masha ni chyu re majaw. Ngut ai hpang, anhte hkap tau lamang gaw ndai ntsa htap gaw rai ga ai ngu, yawng naw shang lawm ga, grai chyeju kaba sai. Killing me the most is knowing two things can be true.